Сайаҕас санааннан эйэҕэс эҕэрдэ ыытыһан, саҥа күнү бары бииргэ көрсүөҕүҥ, ыра санаабыт ымыыта сырдыкка кэрэҕэ иһирдээтин. Баҕа санаабыт бүгүҥҥү күҥҥэ хайаан да туоллун, барыта тэҥҥэ буллун. Үүммүт үтүө күнүнэн саҥа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн халандаарбытын арыйа баттыыбыт, кулун тутар 17 күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, бүгүн аан дойдутааҕы социальнай үлэ күнэ буолар уонна аан дойдуга гречка хааһы күнэ күндү доҕоттор. Онон бу түөһэсарда эһиги тугу сииргитин биллигит, гречка хааһы күнүгэр гречка хааһыны сиэн олус туһалаах уонна хайдах эрэ үгүстэр оттон Билэбит эрээри наһаа иһибэппит дии. Билигин үксүн туох түргэнник оҥоһуллар хааһыларга охтобут. Ол доруобуйа хайарытын эмиэ бобуулаах буолуон сөп эрээритин бириэмэ тиийбэт өйдүүбүт. Сөп. Ото бүгүн биһиги тугу эһиэхэ анаан кэпсиибитий көрдөрөбүтүй. Биир кэлим босуобуйаҕа уларыйыылар киирдилэр. Туох уларыйыыларын ол туһунан дьэ биһиэхэ ыалдьыппыт кэлэн кэпсиэҕэ. Аан дойдуга саханы аатырдыбыт инструмеммыт хомус буолар. Хомуспут күрэҕин туһунан бүгүн биһиги эмиэ биэриибитигэр кэпсиэхпит. Аатырбыт конструктор Сергей Павлович Королев ааҕыыларын туһунан бүгүн эмиэ биһиги кэпсэтиэхпит, итиэннэ ураты оҕолор улахан ситиһиилэрин кытта тэҥҥэ үллэстиэхпит, кыайыыларын-хотууларын туһунан. Онон биһигинниин бииргэ буолун, онно биһиги биэрдилээхтэрбит бэлэмнээбит астык материалларын таһаарыахпыт. Онон барыгытыгар астык үтүө күнү баҕарабыт уонна билигин күн-дьыл туругар киирэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 17, күнүһүн 7, илин эҥэр 15, күнүһүн 3 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 11, күнүһүн 4, Бүлүү бөлөх улуустарга 15, күнүһүн 12, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, күнүһүн 10, Арҕаа улуустарга 17, күнүһүн 14, Халыман Тигр улуустарга сарсыарда 6 чааска сүрбэ 1, күнүһүн 13, Дьааҥыга хүрбэ 9, күнүһүн 19, Хотугулуу арҕаа улуустарга 30, күнүһүн сүрбэ 6 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэһэр, Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 6 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Биһиги аҕыс эпииргэ үлэлиибит, күндү көрөөччүлэрбит, онон биһиги биэриибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Экраҥҥа көстөр нүөмэргэ суруйуҥ, сонуннаргытын, истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин. Билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Муус устарыйтан социальнай биэнсийэ кээмэйэ алта сыалай аҕыс бырыһыан дэһээтэйинэн үрдүөҕэ, оттон аны күһүн байыаннай сулууспалаахтар биэнсийэлэрэ эмиэ үрдүүрэ былааннанар. Бу туһунан Госдумаҕа үлэҕэ, социальнай бэлиитикэҕэ уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Ярослав Нилов кэпсээтэ. Социальнай биэнсийэ кэлэр үрдээһинин туһунан эспиэрдэр уонна Госдума депутаттара иһитиннэрбиттэрэ. Быһа холоон алта сыалай аҕыс бырыһыаннаах индексация түөрт аҥартан сэттэ мөлүйүөнтэн тахса кэриҥэ киһини таарыйыаҕа. Манна страховой ыстааһа суох биэнсийэлээхтэр, инбэлииттэр уонна иитээччитин сүтэрбитинэн биэнсийэ ылааччылар киирэллэр. Премьер-министр Михаил Мишустин биллэр филолог Людмила Вербицкая аатынан истипиэндийэни олохтуурга илии баттаата. Онон бу сыл балаҕан ыйыттан нуучча тылын уонна литературатын билиигэ үөрэтиигэ Арассыыйа үрдүк үөрэҕин кыһатыгар уһуйуллар тас дойду устудьуоннара уонна аспираннара 15-сүүрбэ тыһыынчаҕа диэри маннык истипиэндьийэни ылыахтарын сөп буолуо. Төлөбүр биир сылга куонкурус түмүгүнэн ананыа, онуоха хандьыдааттар үөрэхтэригэр ситиһиилээх, ону таһынан научнай үлэнэн эмиэ дьарыктанар буолуохтаахтар. Снежный десант устудьуон хамсааһына Нам улууһугар тахсан күүс-көмө буолла. Субуотунньук Саха Республикатын ыччат министиэристибэтин көҕүлээһининэн ыытыллар. Эдэрдэр улууска үс күн сылдьан тыа сирин үлэтин үмүрүтүстүлэр. Барыта биэһин биир ыччат нэһилиэктэринэн арахсан үлэлээтэ. Тыыл бэтэрээннэригэр, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр хаар ыраастаан, муус дьаарыстаан көмөлөстүлэр. Ону тэҥэ спортивнай, оҕо былаһааккаларын, дьон сынньанар эйгэтин искибиэрдэр, уһуйааннар хаардарын ыраастаан киэҥ хоннохтоох үлэ ыытылынна. Уопсай үлэни таһынан. таһынан устудьуоннар билиини эмиэ дьүөрэлээтилэр. Ол курдук Нам киинин орто оскуолаларыгар үөрэнээччилэри кытта көрсөн профориентационнай көрсүһүүлэри ыыттылар. Аны биһиги сарсыардаттан стадион ырастаабыппыт, икки группа арахсыыппыт уон алтаҕа. Онно бу аҕыс оҕо кэлэн билигин после обеда ыалларынан анал дьайыыга СВО-ҕа барбыт аймахтарга кэлэммит күүс-көмө буола сылдьабыт. Кыргыттар даҕаны маладьыастар, бары ыарахантан толлубакка үлэлии сылдьабыт, үчүгэй Владивосток куоратыгар Уһук Илиҥҥи федеральнай университекка финал четырех диэн баскетболга Россия Кубогын турнира буолан ааста. Манна дойду бастыҥ баскетбольнай кулууптара күөн көрүстүлэр. Ол иһигэр Приморьетааҕы Динамо, Пари НН уонна Москубаттан икки хамаанда. Күрэхтэһии түмүгүнэн МБА МАИ диэн Москубатааҕы баскетбольнай кулууп спортсменнара бастакы миэстэҕэ таҕыстылар. Нижний Новгород хамаандата үрүҥ көмүс призер буолла. Приморье Динамо кулууба боруонса мэтээлгэ тигистэ. Баскетбол күрэҕэ буола турар. Мероприятие наһаа үчүгэй. Нэр элбэх киһи кэлбит. Мин Динамо командатыгар ыалдьа сылдьабын. Командалары бары үчүгэй баайтык бэлэмнэммиттэр, бары крутой баайлар дьаһаныбын. Баскетболу көрөрүм хачча аҕыйах. Дьиҥнэхтии ынырык увлекательный спорт дьаһаныбын. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн гречка хаһа күнэ аан дойдуга, онон бу үтүө астарда хайаан даҕаны астатын. Гречка туһатын аһаан киһи сиэтэҕинэ уойбат, онон ким сайыҥҥа бэлэмнэнэн ыйааһынын түөрэ сылдьар дьоҥҥо хаамай туһалаах уонна наадалаах ас буолар. Билигин эһиэхэ анаан гречка хааһыны астыырга үөрэтэбит көрдөрөбүт болҕойуҥ амтан рубриканы. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бу сарсыарда туһалаах тотоойу хаһата сиэн саҥа күнү үөрүүнэн көрсүөҕүҥ. Бүгүн биһиги гречка хааһы буһарыахпыт. Курупабытын буһарыах иннинэ үчүгэйдик сууйабыт. Мискэҕэ биир ыстакаан ууну оргутабыт. Оргуйа турар ууга биир ыстакаан гречка кутабыт. Кыра уокка 5-7 мүнүүтэ буһарабыт. Атын миискэҕэ 2 стакан үүтү оргутабыт. Итии үүппүтүн буспут гречкабытыгар кутабыт. Биир остолобуой ньуоска саахар уонна кыра ньуоска аҥара туус эбэбит. Кыра уокка 10-15 мүнүүтэ салгыы буһарабыт. Кэмиттэн кэмигэр буккуйарбытын умнубаппыт. Хааһыбыт буспутун кэннэ 30 грамм ынах арыытын кутан баран 10-15 мүнүүтэ туруора түһэбит. Хааһыбыт бэлэм буолла. Гречка курупаны өссө маннык буһарыахха сөп. Биир орто луугу бытархай гына кырбыыбыт. Сылыйбыт мас арыытыгар ыһаарылыыбыт. Биир моркуобу эмиэ бытархай гына кырбастаан баран луугу кытта бииргэ ыһаарылыыбыт. 205 грамм тэллэй кутан 2 мүнүүтэ кэриҥэ буһарабыт. Онтон биир стакан гречка курупатын кутан буккуйабыт уонна 2 стакан уу кутабыт. Туустаан тумалаан биэрэбит, оргуйбутун кэннэ хүрбэ мүнүүтэ кыра уокка буһарабыт. Хааһыбыт бэлэм буолла, минньигэстик аһааҥ. Наһаа үчүгэй күндү доҕоттор. Онтон Рио-де-Жанейроҕа саамай отон дьон күүтэр сылын ахсын буолар карнавал буолан ааста. Бу манна оттон көрөргүт курдук сүрдээх ураты кэрэ көстүүлээх, элбэх киһи кыттыылаах парад буолар. Болҕомтону күүскэ тардар. Олунньуга мэлдьи буолар сөп. Улуу пост саҕаланыар диэри барар. Көстүүмнээх музыкальнай олох бэйэтэ күрэхтэһии кэриэтэ. Бырааһынньык самбодромҥа буолар. Онно куорат үрдүнэн дьэ бу араас киһи бу карнавалга анаан анал 70 метрэ уһуннаах 700 метрэ уһуннаах стадион баар. Уоннаттан аан дойдуга саамай бөдөҥ карнавал буолар, маны туоһулуур Гиннес рекордугар киирбитэ. Көрүөххэ. Чаҕылхай да чаҕылхай көстүүмнэр, көстүүлэр олох. киһи сүргэтин көтөҕөр. Олох наһаа да кэрэ диигин киһи маны көрөн. Ону таһакалар эмиэ бу манна тиийэннэр холобура көрөллөр. Онон ханнык эрэ түгэн көһүннэҕинэ эһиги эмиэ былааннаан тураҥҥыт көрөҥҥүт тиийээрин. Сөп. Онтон Кытайга билигин тиийэбит. Кытайга Харбиҥҥа үрдээх интэриэһинэй күрэх буолбут. Күрэх диэххэ да, эмиэ хэлэлээн хаамыы диэххэ. Бу пингвиннэри хаамтараллар сылын ахсын. Эмиэ туристары маннык ыҥырар биир көрүҥ буолар. Кинилэр анал маршрутунан айанныыллар, парка үлэһиттэрэ арыаллыыллар, көрөгү курдук ким эрэ галстуктаах, сорох рюкзактаахтар. Онуттан хаамай астык туох хапсааһын буолар. Харбин Поларланд аан дойдуга бастакы полярнай харамайдар уонна арктическай бу паркалар диэн тематическай комплекс буолар. Пингвиннэртэн ураты манна шоуга морстар, дельфиннэр уонна киттэр эмиэ кыттыыны ылаллар. Ото отору билигин сааспыт кэлиэ уонна ардах түһүө дии. Маныахаттан Кытайга эмиэ блогер, били аһары бартын хатыыр буолан үрдүгэр көтө сылдьар зонтик курдугу оҥорбут. Аны көрүөххэйиҥ эрэ эмиэ бэрт Ачайан хаамаҕын, зонтигын баал сэйигин батыһа сылдьар. Хаххалыыр ардахтан. Айар дьоно тугу сатаабатахтара баарый, олох барыта баар. Онтон роботтары биһиэхэ мэлдьи кэпсээччибит, онон дьэ билигин эмиэ роботы көрүөххэйиҥ, атыыга бэлиэр баар, кини тугу барытын сатыыр, бу сыанатын көрүөххүтүн сөп, хүрбэ 5 киилэ ыйааһыннаах. Эйиэхэ чэй астыаҕа, бөххүн таһаарыаҕа, итиэннэ дьиэҕин эмиэ барытын хомуйан биэриэҕэ. Бу хаһый сыаната? Биһи сыанабытынан ылан көрөр буоллахха, балтараа мөлүйүөн. Балтараа мөлүйүөн эн бу манны ылыаххын баҕарар булаха төлүүгүн. Эрээриттэн бу бу сылга бэлиэр атыыга тахсар, ата тиэрдэн биэриэхтэрэ, робоппут уһуна 168 буолар. Онтон билигин Америка Холбоһуктаах Штатыгар эрэ үлэлиир. Онтон бу көрөҕө тэһиги кини тугун хадьарын дьиэни пылесостуур, үлэттэн кэлэр хаһаайынын эмиэ көрсөр, иһити уурар. Эрэ-эрэ кутталлаах дии, мин хыналаах иһиппин алдьаттаҕына бэйэтин ылан таһырдьа быраҕыахха сөп. Дьэ, билибит. Сөп. Ити курдук оттон кылгастык биһи эһиэхэ аан дойду хонунтан кэпсиир, көрдөрөр буоллахха итинник. Эһиги эмиэ хонуннаргытын биһиэхэ ыытаарын, ону хайаан даҕаны ааҕан тиэрдиэхпит. Билигин угуйук, ол кэннэ көрсүөхпүт. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүлүтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии саха телевизионтыгар. Ото билигин рассаданы көрүү-истии саамай үгэнэ, маныаха оттон бу үүнээйилэрбитигэр эмиэ аптечка диэн баар буолуохтаах. Маныаха дьэ туох аптечканы хайдах бартын харайабытый сиһилиэ Ольга Птицына эһиэханан сүбэлиир. Арай утуйан туран баран тугу эрэ наһаа күүскэ олордуохпун баҕардым диэн санаа киирдэҕинэ микрозелень диэн баар һэ. Наһаа үчүгэйдик хоп-хойуутук үүнэр от. Биир нэдиэлэнэн эһиги һиигит буоту. Билигин хайдах оннугу үүннэрэр туһунан сиһилии кэпсиэм. Биһиэхэ бу маннык поддон баар һэ. Икки. Бу манан хилистэрэ түһэллэр. Уонна алларааттан ууну ыла турар һэ. Бу маннык суох буоллаҕына эһиги дьиэҕитигэр бу маннык курдук туох эрэ контейнертан оҥоруоххутун сөп һэ. Уонна өссө джутовай ковриктар баар буолаллар атыыга. Биһиэхэ оннук суох, ол иһин бу перлит ыллым һэ. Перлитка эмиэ кини наһаа үчүгэйдик үүнэр. Бу перлит диэн добавка кини ууну бээтигэр үчүгэй баатык тутан кэбиһэр һэ. Аны бу уу бүтээри гыннаҕына бу бээтиттэн силистэргэ бэсилгээтибит уонна ууннан ыһабыт. Дьэ уонна бу маннык перелиппытын ыламмыт ууннан кутан кэбиһэбит. Бээтигэр ууну оборон ылар. Онтон сиэмэлэргэ бэссэрдиэххэ да. Дьэ, обордо. Перлиппыт ыйааһына улаатта. Овощной горох олордуохпут. Бу рестораннарга иҥин көрбүккүт буолуо. Наһаа үчүгэйдик отунан киэргэтэллэр дии. Бу горох сиэмэтэ бу маннык улахан буолар. Бу маннык таммалатан кэбиһэбит. Подсолнечник сиэмэтин кутуохпут. Хиэмэтин көрүҥ эрэ олох хиэмэчкэ курдук дии, ылан иһиэхпитин сөп. Ыктаммалатан кэбиһэбит. Бу микрозелены биһиги джутка эбэтэр перлитка олордобут. Хилистэрэ наар ууга баар буолуохтаахтар. Элиһэн бу буорга наһаа бассыа суоҕа. Уонна хаппыыста олордуохпут брокколи. Уонна биир оттон хэп амтана олох били бу бээтин аатын курдук буолар хаппыыста амтана. Уонна ол же витаминнара биһиэхэ тиийэр дии. Бүттэ. Түргэн-түргэнник олортон, олордон кэбистибит уонна эмиэ ууннаныһабыт. Уу кутуохха наада, күн аайы көрүөххэ наада. Ол эрээри икки күн наһаа чугаһаабаппыт. Дьэ сотору хилистэрэ уже түһэн киирэн барыахтара. Уонна биһи киниэхэ теплица оҥоробут, парник хэп. Онно биһиэхэ халаппаан наада. Биир нэдиэлэннэн биһиги наһаа үчүгэй амтаннаах, наһаа битэмииннээх оттору иһиэхпит, уонна дьоммутун, таптыыр дьоммутун күндүлүөхпүт. Чурапчы улууһун нэһилиэктэрин икки ардыларыгар хас сылын ахсын ыытыллар уус-уран самодеятельность бэстибээлэ буолан ааста. Быйыл үрдүк таһымҥа манна Чурапчы нэһилиэгэ эмиэ кыттыынылла. Көрүөххэ. Арассыыйаҕа норуоттар сомоҕолоһууларын Саха сиригэр култуура Чурапчы улууһугар оҥорон таһаарыы сылларын иитинэн Чурапчы улууһун нэһилиэктэрин икки ардыларыгар Айхаллан Чурапчы уус-уран самодеятельность бэстибээлэ тэрээһиннээхтик ыытылынна. Манна норуот уус-уран айымньытын бары көрүҥүн хабан талба талааннаах дьону-сэргэни түмэн, Чурапчы нэһилиэгин кэнсиэрэ үгүс көрөөччү биһирэбилин ылан үрдүк таһымҥа ааста. Фестивальга буоларын курдук культура үлэһиттэрин идэлэринэн талан ылбыт идэлэригэр төһө бэриниилээхтэрэ, норуоту кытта төһө сибээстээхтик үлэлииллэрэ бу фестивалынан сыаналанар, сыаналанар. Оннуттан бу нэһилиэк аайы олохтоох дьаһалта кыайа-хото туппут бэстибээллэрэ көрөргө сүрдээх тэрээһиннээх, таһымнаах буолар. Онтон норуот уус-уран оҥоһуктарын көрүү түһүлгэтэ үгүс киһи сэҥээриитин ылла. Быйыл Чурапчы улууһугар олохтоох оҥорон таһаарыы сыла биллэриллэн, бэстибээл биир ураты көстүүтүнэн туос оҥоһуктар быыстапкалара буолла. Биһиэхэ манна урукку 19 сүрбэһис үйэҕэ оҥоһуллубут, тигиллибит туостары хөргүтэн саҥардан тигии үлэлэр эмиэ бааллар. Онно биһиги норуотпут маастардара, эдэр, эдэр норуотпут маастара Оксана Красильникова бэйэтэ туспа буочарын эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран көрдөрдө. Оннуттан чуолаан этиэхпин баҕарабын Устиновтар дьиэ кэргэттэрин чопчулуохпун баҕарабын. Кинилэр иккиэн кэргэнинээн Василий Гаврильевичтыын Наталья Гаврильевна Устиновтар дьиэ кэргэн наһаа үчүгэйдик билигин бэйэлэрэ туос оҥоһугу чочуйан, уран тарбахтарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата, кэҥэтэ сылдьаллар. Бу курдук бэстибээл үгүс талааннаах киһини түмэн дьоҥҥо-сэргэҕэ сомоҕолоһууну, Ийэ дойдуга тапталы норуот историятыгар, култууратыгар эбии билиини-көрүүнү иҥэрдэ. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Чурапчы, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, Сабара илгэ курдук хомуһуннаах тыллаах, дэбигис өйдөммөт лиирикэлээх, саха поэзиятын таҥаралаах таабырыннаах бэйиэтин үлэтин үгүс киһи сэҥээрэр. Поэзия түһүлгэтигэр Анна Парникова биир идэлээхтэрэ, суруйааччылар, доҕотторо, аймахтара муһуннулар Николай Федоров сырдатар. Поэзияны сүгүрүйээччилэр өр кэмҥэ кэтэспит түгэннэрэ үүннэ. Анна Парникова «Сабарай илгэ күһүҥҥү ыһыаҕым» диэн кинигэтэ саҥалыы тыыннанан сүрэхтэннэ. Бу иннинэ бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэтигэр киирбит хоһооннорун сэргэ үгүс айымньылара ааҕааччы билиитигэр тахсаллар. Халыҥ, дьоһун кинигэ буолан тахсыбыт. Түөрт сүүсчэкэ страницаҕа хоһооннор киирбиттэр. Маны таһынан Анна Парникова олорон ааспыт олоҕун кэрэһилиир хаартыскалар. Кинигэ аата уларыйбакка, ааптар бэйэтэ ааттаан хаалларбытынан таҕыста. Кэрэ иэйии күнүн иилээн-саҕалаан ыытта Наталья Харлампьева. Сахара илгэ поэзиятын кытта билсиим миэхэ тус бэйэбэр Сунтаарга эдэрдэр мунньахтара ыытыллыбыта. Ол онно кинини тылын-өһүн, сирэйин-хараҕын көрөн билсибитим. Уонна кини ол семинарга Тута биллибитэ, бу чахчы саха поэзиятыгар ураты күүстээх куоластаах, бэйэтэ олоҕу көрүүлээх кыыс поэт киирэн эрэрэ. Бу тэрээһиҥҥэ кини аймахтара, бииргэ алтыһан ааспыт дьоно уонна доҕотторо олоҕун бүтүннүү поэзияҕа айар үлэҕэ анаабыт Сабарай Илгэ саҥалыы тыыннаммыт кинигэтин туһунан төгүрүк остуол тула олорон кэпсэттилэр, урукку кэрэ кэмнэрин ахтан-санаан аастылар. Наар туохтаах этибит. Хантары-таары хоһоон кэтэсиһэр этибит. Аха, бэйэбэбитигэр уонна наар биир ыалга мин эдьиийдээхпэр түһэр этибит. Анна Парникова хоһооно тахсыбытын кэнниттэн кини ити ордук эр дьоннорго сөптөөх били эн кэллэргин ити туох эн өссө мин саралҕаммын билэ иликкин илиим харалҕан инигин диэбит курдук хоһооннор дьэ ханна барытыгар ылан дьыгыһан тоҕон ааҕар этэ уонна дьону наһаа соһутар этэ. Ол кэнниттэн ааҕан-ааҕан баран эмискэ баҕайы этэр мин кыыс этим диир да хорохтор этилэр эс дииллэр. Ол аата устунан Анна Парникова таһаҕалаах мин хоһооммор киирэр. Фарзааһын арыйдахпытына Сабарай Илгэ көбүс күнү буочарынан суруйбут хоһоонноро бэйэтин илиитинэн суруйбут хоһоонноро киирбиттэрэ эмиэ туспа ураты көстүүнү биэрэр диэххэ наада уонна киһи болҕомтотун тардар. Үрдүкү поэзия уһулуччулаах бэрэстэбиитэлэ Сабарай Илгэ хаһан даҕаны бэчээттэммэтэх, ааҕааччы көрө-истэ илик хоһоонноро бу кинигэҕэ киирбиттэрэ өссө төгүл долгутуулаах диэн сүгүрүйээччилэрэ санааларын үллэстэллэр. Үксүгэр мин дьону кытта ыйыталастахпына Сабарай Илгэ хоһоонун туһунан эттэхпинэ ыарахан ба хоһооннордоох иһин дииллэр дьоннор. Ол гынан баран кини сүрдээх поэзия чыпчаалын дабайбыт бу поэттартан олох тарбахха баттанар киһинэн мин ааҕабын кинини. Анна Алексеевна Парникова 1959 сыллаахха Уус Алдан оройуонугар Суотту нэһилиэгэр күн сирин көрөр. Онтон түөрт эрэ саастааҕар ийэтин дойдутугар Нам улууһун Бартыһааныгар көһөдүлэр. Аҕата Алексей Николаевич Парников агроном үөрэхтээҕэ, килбиэннээх үлэтин иһин уордьаннааҕа. Ийэтэ Мария Спиридоновна оскуола учуутала. Анна ыал алта оҕотуттан улаханнара. Оҕолор аҕаларын батыһа сылдьан кыра эрдэхтэриттэн үлэни таптаан улааппыттара бэлиэтэнэр. Тэтэркэй баҕайы имнээх кыыс дьэ тиритэн-хорутан оҕуруокка били партизан отделениетыгар улахан оҕуруот бригадата баар этэ хортуоппуй үүннэрэр оҕуруот аһын туох свекла ити моркуоп хаппыыста үүннэрэр оннуттан аҕалара бу хонуу бригадатын биригэдьиирэ этэ. Сабарай Илгэ Куйаас сайын диэн маҥнайгы кинигэтэ 1992 сыллаахха тахсыбыта. 2003-кэ Күн баҕам уонна 2015 сыллаахха Күһүҥҥү ыһыаҕым диэн кинигэлэрэ тыыннааҕар бэчээттэммиттэрэ. Кини олоҕо судургута суох, уустук этэ. Соҕотохсуйуу, санаа түһүүтэ, ыарыыны кытта охсуһуу. Хоһоонунан бэйэм олох, өлүү, дьол, сор уонна да атын тустарынан санааларбын чопчулаан этэ сатыырга кыһаллабын диэбиттээх. Ол эрээри поэт суруйан хаалларбыт хоһоонноро, ырыалара үйэттэн үйэҕэ ааҕылла, ыллана туруохтара. Туо урут Сабарай диэн нэһилиэк баара. Ол Сабарай нэһилиэгэ сүүстэн тахса сыл суоттуу баар буолла диэбитэ. Анна Парникова Сабарай Илгэ диэн кини бу Сабарай нэһилиэгин ол улаатынылар киниэхэ били сурулларын курдук буолар. Онтон Илги диэн тыл буоллаҕына Анна диэн тыл сахалыы эттэххэ Илгэ диэн. Ньуччалыыта благодать диэн буолар. Греческий аат буолар Анна диэн. Ньуччалыыта благодать диэн, онтон сахалыыта Илгэ диэн. Ол иһин кини бу Сабарай Илгэ диэн аатынан онон кини псевдоним оҥостон онон хоһоон суруйбута. Күһүҥҥү ыһыаҕым саҥалыы тыыннанан күн сирин көрөн тахсарыгар Анна Алексеевна бииргэ төрөөбүттэрэ сүүрдүүлэр-көттүлэр. Нам улууһун администрацията үп өттүнэн өйөөн, кинигэ уопсайа биэс сүүсчэкэ ахсаанынан таҕыста. Поэзия эгэлгэ симэхтээх хонуутугар сүгүрүйээччилэргэ өссө биир күндү бэлэх буолла. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит билигин чэйдии олорор булахтына эһиэхэ минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт. Онтон чэйгэ сүрдээх үчүгэй бу компания туһунан эһиэхэ кэпсиэхпитин баҕарабыт кондитерскай уонна эт сыаҕа. Эһиэхэ анаан барыта натуральнай диэн мэктиэлииллэр, качествоны эрэннэрэллэр. Аадырыстара Чайковскай аатынан уулусса 2 дробь хэттэ нүөмэрдээх дьиэтигэр эһигини күүтэллэр. Маҕаһыыннары кытта үлэлэһэллэр, кууһунан атылаһар буоллаххытына босхо тиксэрэн биэрэллэр. Манна аатырбыт Элгээйи бичиэнньэтэ, араас бурдук аһа, этинэн оҥоһуллар полуфабрикаттар, уонна тобоотуртааҕыта Сунтаар бурдугунан оҥоһуллар Сунтаар хлеб диэн астыыр буолбуттар. Онон эһигини Чайковскай аатынан уулусса 2 дроп хэттэ нүөмэргэ күүтэллэр. Ата бу Элгээйи бичиэнньэтэ аатырбыт бу турар. Эппитим курдук ити Элгээйи бурдугунан бурдугуттан оҥоһуллубут. Онтон полуфабрикаттар бу наһаа туһалаах дии холобура туһалаах диэн хайдаҕый били киһи бириэмэтэ суох буоллаҕына сүрдээх сүйдүк дьиэҕэр кэллин сып-сап астаатын аха буузу баар өссө манна олох сүрдээх үчүгэй Аха. Улахан, эп улаханын мин бэлиэтээтим киһи тон тута тотор буолуохтаах. Та тотоҕун булла 400 граммнаах, гумота хоох, онон дьолох барыта натуральный качествоны эрэннэрэллэр чэйгэ. Чүй. Сонуну салгыыбын үтүө сарданан. Арассыйа үрдүнэн бу күннэртэн саҕалаан балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри «Останови огонь» диэн баһаары утары информационнай федеральнай хампаанньа ыытыллар. Тустаах тэрээһин киһи буруйуттан буолар баһаардары аччатыыга уонна оту өртөөһүҥҥэ хайысхаланар. Компания сүрүн сыалынан ойуурга уонна онно чугас сиргэ-уокка баһаартан сэрэхтээх буолуу профилактиката, ойуур пуондатын харыстааһын буолар. Оту өртөөһүҥҥэ эмиэ күүстээх болҕомто ууруллуоҕа. Статистика көрдөрүүтүнэн ойуур баһаарын 70 бырыһыана дьон сэрэҕэ суоҕуттан тахсар. Тыа хаһаайыстыбатын уонна даача учаастактарыгар, онтон да атын сиргэ-уокка оту өртөөһүн ойуурга уот туруутун биир төрүөтэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр бу сыл кулун тутар бастакы күнүттэн арыгы бородууксуйатын атыытын толору бобуу сокуона күүһүгэр киирбитэ. 10 тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх Майа сэлиэнньэтэ арыгы атыытын утарар сокуон ылыммыт өрөспүүбүлүкэҕэ бастакы улахан нэһилиэгинэн буолар. Аһыы утаҕы тарҕатыыны бопсор туһуттан рейдэлэр мантан инньэ тохтоло суох ыытыллыахтара. Сокуону кэһэн арыгыны атыылыыр дьоҥҥо сокуон этэринэн бастакы тутуһулааһыннарыгар отуттан биэһин тыһыынчаҕа диэри административнай ыстыраап олохтонор, Онтон иккистээн тутулуннахтарына, аҕыһун тыһыынчаттан үөһэ ыстараап уонна холуобунай эппиэтинэскэ тиийэ тардыллыахтарын сөп. Быйыл Майа сэлиэнньэтигэр биһиэхэ 2026 сылга кулун тутар манныгы күнтэн Ил Түмэн сокуонна олоххо киирэн Майабыт сэлиэнньэтэ чөл олохтоох турукка турда. Бу манна биһиги хас биирдии Майа олохтоохторо, баһылыкпыт Алексей Никентьевич Неустроев, Майа ыччаттара бу сэлиэнньэбит иһигэр аргы атыылааһын бобуутугар күүскэ үлэлэстибит. Майа сэлиэнньэтин тыа сирин түөлбэтин дьаһалтатын исписэлиистэрэ, араас эйгэҕэ үлэлиир үлэлии сылдьар ыччаттарбыт, уонна ис орган үлэһиттэрэ, биһиги бу добровольная народная дружина диэн ыччаттары мунньаммыт, нэдиэлэҕэ үстэ-түөртэ рейдаҕа сылдьабыт. Москубаҕа Арктика живая культура диэн ааттаах бырааһынньыктаах программа тэрилиннэ. Программа кыттыылаахтарынан Мир женщин Севера эрэгийиэннээҕи уопсастыбаннай түмсүү чилиэннэрэ буоллулар. Бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэҕэ Саха сирин норуоттарын тыыннаах култуурата сүдү быыстапка иитинэн өрөспүүбүлүкэ бары улууһуттан маастардар бэйэлэрин үлэлэрин дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Ыалдьыттар бу күн маастардар үлэлэрин кытары билистилэр, сөҕөн-махтайан тарҕастылар. Биһи маастардарбыт бэйэлэрэ тикпит таҥастарын, саптарын, ону сэргэ туох аттарын киэргэлин, ковёрдарын барытын бүгүн кэлэннэр манна бэйэлэрэ олох тыыннаахтыы көрдөрдүлэр, дьоннор сүрдээҕин диэн астыннылар, тутан-хабан көрдүлэр. Долган омуктары билигин көрдөрө дьабын. Оҕуруоннан тирии, тирии таҥас, көс таҥас, дьиҥнээх традиционнай таҥаһы аҕаллым бу сырыыга. Билигин манна кэлэрбитигэр сүүрбэттэн тахса маастар Саха сириттэн араас улуустартан мустан кэллибит. Ол иһин биир идэлээхтэрбин кытта сылдьарбыттан наһаа үөрдүм. Саас кэлэн Арассыыйа олохтоохторо иҥэмтиэлээх аһылык атыылаһаллара элбээбитэ бэлиэтэнэр. Ол курдук кулун тутар ыйга чия, сиэмэтин, матча чэйи, комбучаны атыылаһааччы элбээбит. Ону кытта гаастаах утахтарга саахара суоҕулааччы ахсаана үксээбит, дьон-сэргэ киноа, булгуур атыылаһар буолбутун эмиэ бэлиэтииллэр. Ону кытта паарга буспут бэлэм аһылык хамаҕатык барар эбит. Оттон оҕуруот аһын этэр буоллахха, шпинат, руккола, авокадо, томат ордук атыылаһыллар. Ону таһынан муора бородууктата, балык эмиэ. Бу Бу чаастааҕы сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күнү көрөрсөрбүт биир кэлин босуобуйаҕа уларыйыылар тустарынан бу түһэсэрдэ кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Россия социальнай пуондатын Саха сиринээҕи халаатын сүрүн специалиһэ Айтал Степанов. Үтүө сарданан Айтал Иванович. Үтүө сарданан. Биир кэлин босуобуйаҕа сүрүн уларыйыылартан хаалыахха дьэ билигин дохуоту учуоттуурга тиийинэн олоруу алын кээмэйэ хайдах ааҕылларый? Бу сылтан тохсонньу бастакы күнүттэн уларыйыы киирдэ. Ол эбэтэр үлэһит дьиэ кэргэн үлэһит уонаҕын талбыт туолбут член семьи диэн баар. Ол кини буоллаат киниттэн доход ирдэнэр, минимальный доход диэн. Онтукайбыт буоллаҕына былырыын 89 тыһыынча этэ, быйылгыттан буоллаҕына аҕыс самород диэн буолла. Ол эбэтэр 216 тыһыынча тэҥнэстэ. Билигин ол аата 216 тыһыынчаҕа холобура дохода тиийбэт буоллаҕына аккаас кэлиэн сөп. Ол причинанан икки уларыйыытынан оттон 216 тыһыынчаҕа холобура дохода тиийбэт буоллаҕына убаастаныллар причинэлэр диэннэр бааллар. Ол аата дохода олох суох или ол 216 тиийбэт буоллаҕына тыһыынча тиийбэт буоллаҕына убастанар причинэлэр бааллар. Ол онно эбии биир причина билиннэ. Сааһын толбут инбэлиидинэскэ или иитимньитин сүтэрии пенсиятын ылааччы киһи буоллаҕына, холобура ол хаччыны көрдөөппүт буолар хөп. Сөп, аты китенче хүрбэ алта сылтан биир кэлин пособиеҕа ханнык дохуот көрүҥҥэ ааҕыллыбат буоллуй? Оҕо төрөөтөҕүнэ үлэтиттэн көмө харчы көрүллэр буоллаҕына, ол киирбэт уонна Курскай область олохтоохторугар көмө харчы көрүллэр этэ эмиэ. Ол эмиэ киирбэт. Чэ, холобура биирдэ төлөнөр көмө курдук буоллаҕа дии. Ол Курскай область кэннэрэ ый аайы төлөнөр, онтон оҕо төрөөтөҕүнэ буоллаҕына биирдэ төлөнөр. Ата буйтан элемент кэмэйэ эмиэ уратытык ааҕыллар дии. Хайдах ааҕыллар буоларый? Аха, буйтан кулун тутар бастакы күнүттэн уларыйыы киирдэ. Алимеҥҥа биһиги оҕо төрөппүттэрэ арахсыбыт буоллахтарына, ол дуоллар алименнары суут уурааҕынан эбэтэр нотариальнай соглашениенан олохтооботох буоллахтарына, условные алименты диэн ааҕыллар. Ол аата доходтарыгар алимент хаччыта киирэн биэрэр. Эбии. Холобура, алимент ылбат да буоллахтарына, эбии алимент хаччытын киллэрэн биэрэллэр. Дохуот ааҕылларыгар онтукайбыт буолла бу мартка диэри биир кыммыт, эй, биир оҕоҕо биир кыммыт үһэ минимальный размер оплаты труда диэнинэн ааҕыллар этэ. Мурод кэмэйинэн. Онтукайбыт аҕыһын биир тыһыынча тэҥнэһэр этэ. Бу мартан буоллаҕына уларыйыы киирдэ, орто ааҕыллыбыт хамнаһынан ааҕыллар диэн. Ол аата среднемесячная номинальная заработная плата диэн. Ол статистика таһаарар. Быйыл 2026 сылга 25 сыллааҕы дааннайдарынан ааҕыллар. Ол да буоллар 25 сыл тахха илик буоллаҕына 24 сыл. 24 сыллааҕы дааннайдар статистика таһаарбыт дааннайдарынан. Онно 24 сыллааҕыга ол тукайбыт кээмэйэ 146 тыһыынчанна улаатта. Ну, оннук буолар. Ол аата алименнарбыт кээмэйдэр эмиэ соответственно улааттылар. Билигин ол иһин холобура биир оҕоҕо биир кымыт үс кээмэйинэн үс балта тыһыынчаттан ол аахтаххына 360 тыһыынча курдук эбиллэр 12 ыйга. Онон холобура былырыын марка диэри холобура 81 тыһыынча буоллаҕына билигин 360 тыһыынча эбиллиэн сөп. Оннук же икки оҕоҕо биир кыммыт үһэ, ол аата 500-тэн тахха тыһыынча, үстэн элбэх оҕолоох дьоннорго буоллаҕына 760 тыһыынча курдук эбиллэр. Сөп, оттон элбэх оҕолоох ыалларга ыам ыйыттан эмиэ биир кэлим пособиеҕа туох уларыйыы киирээри турар дии? Ол туһунан кэпсээ. Хүрбэкки хүрбэкки ыам ыйын хүрбэкки күнүттэн киирэр. Ол аата холобура элбэх оҕолоох ыалларга доходтарын ааспыт буоллахтарына, уон бырыһыантан иһинэн ааспыт буоллахтарына, аккаастаммыт буоллахтарына, ол онтукайдарбытын буллаҕына хүрбэкки күнүттэн уже оннук аахпаппыт. Ол аата холобура доходтарын уон бырыһыан иһинэн ааспыт дьоннорго доход ааспытын сылтаан аккаас бэриллибэт буолар. Онтон оннук же дьоннорбутун отказтарбытын эрдэ таххыбыт отказтары тохсунньу бастыы күнүттэн барытын хаҥаттаан көрөбүт. Ол аата туох баар хайыбылыанньалары бу тохсунньу күн ый тохсунньу бастыы күнүттэн бэриллибит хайыбылыанньалары барытын оннук аккастары хаҥаттаан көрөбүт, хаҥаттаан ааҕабыт. Ну и отаанныыбыт буллаа дьэ. Ол доходтара тахсыбыт буоллахтарына. Аны бу иккиттэн элбэх оҕолоох ыалларга хаҥа төлөбүр туһунан дии. Ати тухтары эбэн биэрэбин да элбэх оҕолоох ыаллары. Инньэ буоллаҕына холобура итини биирдэрэ туттуохтарын сөп. Олохторугар диэбит курдук. Ый аайы буолбатах холобура. Диэн тоһоҕолоон этиэхпин баар. Уон бырыһыантан таҕыстаҕына мин чоҕуна хайыбыный? Туох бар. Величина прожиточного минимума диэн бар. Ону буоллаҕына уон бырыһыан иһинэн тахсыбыт буоллаҕына биһиги аккастаабаппыт. Онто уон бырыһыантан таҕыстаҕына откастыыбыт диэбит. Сөп өйдөнөр. Аны чэ иккиттэн элбэх оҕолоох ыалларга хаҥа төлөбүр туһунан кэпсээ. Бэс ыйын бастакы күнүттэн заявление биэриэхтэрин сөп. Үлэһит, официальный үлэлээх, индивидуальный предпринимателлэр буолуохтарын сөп. Олор заявление биэрдэхтэринэ налоговай вычеттарыттан сэттэ бырыһыннара төннөн кэлиэн ол выплатаннан. Единовременная выплата на семей с двумя и более детьми диэн выплата буолар. Аха, бу иккиттэн элбэх оҕолоох ыал буоллаҕына. Иккиттэн элбэх оҕолоох ыал буоллахтарына, аха. Ото бэс ыйыттан, бэс ыйын бастакы күнүттэн уже заявление биэриэхтэрин сөп. Социальный фондаҕа, МФЦ нөҥүө или эбэтэр госуслуганнан. Сөп. Махтал, Айтал Иванович, кэлэн кэпсээбиккэр. Онуттан ыйытыылаах буллахтарына эһиэхэ тиийдэхтэринэ эһиэ хоруйдаан ыйан кирдэн биэрэҕит. Оннук. Кулун тутар 16 күнүттэн саҕалаан анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр «Мин бизнеһим тэрилтэ свое дело» диэн үөрэх тэрийэн ыытыаҕа. Үөрэх түмүгүнэн биир бастыҥ урбаан бырайыагы талан наҕараадалыахтара. Бу туһунан сиһилии биир идэлээхтэр сырдаталлар. Дьокуускай куоракка федеральнай үөрэх бырайыагын чэрчитинэн «Свое дело» үлэтин саҕалаата. Бу бырайыак анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна бэтэрээннэрин ону тэҥэ кинилэр дьиэ кэргэннэрин бэйэ дьыалатын арыйалларыгар өйүүргэ туһуланар. Биэс күн устата отучча кыттааччы урбаан туһунан билиилэри ылыахтара, клиеннэри кытта үлэлииргэ үөрэниэхтэрэ. СВО кыттыылаахтар биһи геройдарбытыгар урбаан буоларга бэйэ дьыала арыныытыгар билиини, компетенцияны биэрэр, биэрэргэ аналлаах программа буолар. Бу биэс күн иһигэр кинилэр бэйэ бэйэлэрин бизнес идеяларын бизнес-проект оҥоруохтаахтар уонна комиссия иннигэр көмүскүөхтээхтэр. Үөрэх түмүгүнэн хас биирдии кыттааччы бэйэ дьыалатын арынарыгар кыах биэрэр биир бырыһыаннаах займ ылар сертификатынан наҕараадаланыаҕа, онтон бастыҥ бырайыак 200 тыһыынчалаах грант сүүйүөҕэ. Күрэх сүрүн сыала-соруга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар саҥа сатабыллары уонна кыахтары биэрии. Таатта улууһуттан Эдуард Тарабукин бэйэ дьыалатын тэринэр баҕа санаалаах. Кини бэйэтэ тимири уһанынан дьарыктанар. Бэм уһанарын оборудование ылыым баар биэрдэхтэринэ. Тугу уһанаҕыный? Тимиргэ. Эргэ уһана сылдьытын? Быһах, быһах, хомус, ювелирка түр оборудованиелары. Онтон ааспыт сайын анал байыаннай дьайыыттан кэлбит Айсен Керемясов номнуо билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Маҥнайгы кууруска кэтэхтэн үөрэнэ сылдьар. Аны билигин бэйэ дьыалатын арынар туһунан толкуйданар. Сирбекке астахпын, СУФУ, СУФУга үөрэнэн бастакы курска устудьуоммун. Вот заочно киирдим. Вот. Билим бу мин бэйэм бу тэрилтэ ото тох индивидуальный предпринимательствоны дьарыктанып кумарамын, тох кофейный аппарат арыйып кумарамын. Хас биирдии точка СУФУга атын университетка, институттарга уонна колледжтарга. Вот. Бэйэм бу бэйэм боробулукпун баарабын. Это гынан кыраттан саҕалыахпын баарабын. Все ону бу бу миэнэ дуу, миэнэ буолбатах дуу диэн боробулукпун баарабын. Мин бизнеһим киин маннык күрэхтэри хас сыл аайы ыытар. Бырайыак чэрчитинэн үгүс киһи урбаан эйгэтигэр киирэн, бэйэ дьыалатын сайыннара сылдьаллар. Айна Егорова Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Быйыл Сахабыт сиригэр култуура сыла, култуура эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьон туһунан эһиэхэ анаан сырдатабыт. Бүгүн Былатыан Ойуунускай аатынан Саха театрын артыыһыгар Эдуард Захаровка Аскалон Семенов тиэһэртэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чыамайыкы нэһилиэгиттэн төрүттээх Эдуард Захаров 2020 сыллаахха ол саҕана Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтун актерскай салаатын бүтэрэн, тута Саха тыйаатырыгар артыыс дуоһунаһыгар үлэлии киирбитэ. Тыйаатыр эйгэтин олох аргыһа оҥостуу санаата киниэхэ оскуолаҕа үөрэнэ сырыттаҕына соһуччу киирбит эбит. Дьылҕа хаан ыйыытынан кэлэн турабын диэххэ наада. Тоойотор мин бэйэм оскуолаҕа дьоммун спорт өттүгэр иһин чугас соҕус буоламмын спорт өттүнэн барар санаалаах этим дьигинэн. Онтон 11 кылааска таххан бараммын литератураны туттаран соһутан турардаахпын учууталларбын. Онно иккинчи 16 сыллаахха манна АГИКИ баарын көрөммүн АГИКИгэ туттарсаммын актерскай салаа баарын билэммин киирдэҕим дии. Хас биирдии артыыс баҕа санаата Гамлеты толоруу диэбиккэ дылы улахан оруолга тиксии үрдүк дьол буоллаҕа. Онуоха бу чиэскэ тиксэргэ кэм-кэрдии тургутугун ааһыахха наада. Ол курдук биһиги дьоруойбут маҥнай утаа массовкаларга, солбуктарга сылдьыбыт. Киниэхэ анаан оҥоһуллубут бастакы оруола Островскай лес диэн айымньытынан турбут испиктээккэ Алексей Сергеевич Буланов диэн кумаар этэ. Онтон саҕалаан үгүс туруорууларга өйгө-санааҕа хаалан хаалбыт уобарастара мэлдьи кинини арыаллыыллар. Артыыска туох диэн хоох, улахан оруол диэн хоох этэллэр дии бары. Оннук курдук алар киһиэхэ үс тугар оруоллар бааллар. Холобура туох диэннэр чугас олох маннык ыйытахтарын хараазы төбөҕөр кэлэр оруоллаахпын. Холобур Коркин андаҕар диэҥи хакааччы оруолун толорбутум. Ол оруолга уопсайынан кини ис остуоруйатын даҕаны хайдах улааппытын оҕо даҕаны аймахтарын кытта көрсөн кэпсэтэн хаама эттэ оруолуттан туохтук ылбытын диэхпин сөп. Олох сүрэхпэр сөҥөн сытар оруол буолар. Артыыс идэтэ киһиттэн үгүһү ирдиир буоллаҕа. Көрдөххө барыта эриэ-дэхси курдук. Ис-иһигэр киирдэххэ хас даҕаны ыйдаах тохтоло суох бэлэмнэниилэр, сүүһүнэн сирэйдээх тиэкистэри өйгө хатааһын, сыанаҕа бииргэ сылдьар дьоҥҥун кытары биир ситими үөскэтии бааллар. Хас биирдии оруолгун оҥорон таһаараргар, образкын айаргар эйиэхэ сыра-сылба туох диэн буолар өй-санаа да өттүнэн, эт-сиин да өттүнэн бэлэм буолтааххын, оннотон эмоциональный диҥ олус сөпсөөбүн. Тоҕо диэтэргин, эн бүгүн баай киһигин, хассын чаҕыргын, үчүгэй киһигин, куһаҕан киһигин барын оонньуохха наада. Ону күнтэн күн уларыйан иһиэххэ наада. Турукка киирии туспа болҕомтоҕо ылыллар. Хас биирдии артыыс араас ньымалаах буолар эбит. Сорох-сорохтор итэҕэли тутуһан үрдүк күүстэртэн көрдөһөр да түгэннэрэ үгүс. Испиктээкил турар кэмигэр репетициялар буолаллар диye. Онно биһиги бу испиктээкил турарыгар ол репетициялар тухары эн оруолгун образкын көрдүүгүн. Онтон бу буолар премьера күн холобур хассыардаттан эрдэттэн репетиция буолар, онтон хынньалаҥ буолар. Ол хынньалаҥ бириэмэтэ бэйэн эмиэ туспа хынаан кытта кэпсэтэн бу залгын кытта үчүгэйдик көрдөһөн бараҥҥын турукка киирэҕин. Саха сиригэр култуура сыла барыбытын сомоҕолуур. Эдэр киһи аатыттан кэскиллээх тыллары иһийэн олорон истиэҕиҥ эрэ. Бу сылга сүгүскэ үлэлиэххэйин, хамсыаххайын, хаҥа оруоллар айыаххайын, саҥа саҕахтары саҕыаххайын, онтон хайдан үүнэниэххэйин. Саха тыйаатыра сыллата саҥа ааттарынан кэккэтин толорон иһэрэ көрөргө астык. Удьуор утумугар көлүөнэ көлүөнэни солбуйарын курдук, тыйаатырга эмиэ оруол күн дьылааһарын тухары толорооччута уларыйар. Эдэр дьону көрөн, Сахабыт тыйаатырын инникитэ арылхай кэскиллээх диэн бигэтик этиэххэ сөп. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Күн доҕоттор болҕойуҥ, күрэскэ кыттын уонна кыайыҥ дьүрүһүй хомуһум диэн күрэс туһунан кэпсэтэбит. Биһиги аан дойдутааҕы хомус киинин уонна түмэлин директора Дмитрий Бесинов ыалдьыттыыр. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Оҕолорго республикатааҕы хомус күрэҕэ хаһыс сылтан ыытылларый, кимнээх кытталларый, кэпсээ сиһилии. Ото бу дьүрүһүй хомуһум диэн оттон биһиги республикаҕа үгэс тардыыны бу тэнитэр тэрээһиммит буолар. Уонна оттон үгэс тардыыны биһиги бу ханнык эрэ туох бириэмэ кэрдиис бириэмэ ааспытын кэнниттэн диэн буолбакка оҕоҕо оҕо эрдэҕиттэн иҥэрэн биэрии диэн ис хоһоонноох сыаллаах буолар бу тэрээһин. Ол это биһиги үс сүрүн категория бу араараммыт манна оҕолор дьоҕурдарын, талааннарын сыаналыыбыт. Бу манна олоро бастыгыттан үһүскэ диэри уонна орто сүһүөх кылаастар, салгы улахан сүһүөх кылаастар динэ киирэннэр кытталлар. Оттон биирдиилээн да толоруу бар, уоннаттан бу ансамблынан күргүөмүнэн тардыы эмиэ бар. Онон бу тэрээһин тугунан төрүттээччиттэн биһиги дириэктэрбит Николай Спиридонович Шишигин бу тэрээһини иилээн саҕалаан тэнитэн ыытан турар. Онон ол кэмтэн ылата билигин балай элбэх бириэмэ ааста. Сыллата бу күрэх биһиги республикаҕа хомус сайдыытын, үгэс тардыы туругун, оҕолор төһө улуустарга бу хомуска уһуйуллан үөрэнэ сылдьалларын, ону биир үстүн билэр уонна үөрэтэн көрөр тэрээһиммит буолар. Онон билигин биһиги бу 2023 сылтан ыла республика үрдүнэн туох диэн хомус бу проекттарын тэнитэн үөрэтэбит, ыытабыт. Уоннаттан бу проекттарга балай элбэх улууһу хаптыбыт. Холобура, бу күн бүгүн хомус түмэлүнүн киин үлэһиттэрэ Орто Халыматтан кэлиэхтээхтэр. Орто Халымаҕа тиийэ бу хомус үөрэҕин тэнитэн кэллибит. Бу икки нэдиэлэн ыраат түр үөһэ Халымаҕа дьыыппыт, салгыы аллараа Халымаҕа эмиэ тиийэммит бу хомус үөрэҕин тэнитиэхтээхпит. Ол курдук, былырыын биһи аҕыс улууһу хаппыппыт, ол иннинэ уон улууһу хаппыппыт, саха эрин бүс бүтүннүүтүн бардым бу хомуска үөрэтэн эрэбит. Улуус ахсын тиийдэхпитинэ биһи 200 оҕону үөрэтэбит, хомуйаммыт уонна бу тэрээһиҥҥэ анал байыаннай дьайыыга кыттыыны ылбыт, кыттыыны ыла сылдьар дьон оҕолоругар хүрбэлии хомуһу бу улуус аайы бэлэхтээн кэлэбит. Онуттан билигин ол үлэбит төһө түмүктээхтик баран иһэрий диэн биир устун бу күрэх сыаналаан көрөр буолар. Холобура, бу улуустартан төһө оҕо кэлбитий, биһи бырайыакпыт төһө бу түмүктээх буолбутуй, онно ханнык көлүөнэ оҕолор ордук күүскэ кытталлар эбитий, ону билиэхпит. Ота уосаны история иһиттэн көрөр эбит буоллахха, бу дьүрүһүй хомуһум тэрээһиҥҥэ бу пандемия иннинэ 600 тахха оҕону биир түһүлгэ түмэһэ дьыыппыт. Бу балайма улахан площадка буолбута. Ол кэнниттэн ити ковид ыарыыта сатыылаан бу тэрээһиммит тугунан олох тохтоон хаалбата удаленный форматынан эмиэ ыытыллан барбыта. Онтон бу кэнники сылларга ити тэрээһиммит сыйа-баайа бэйэтин эмиэ кыаҕын, хэниэтин ылан билигин балайым улахан түһүлгэлэр эмиэ тэрийэргэ былааннаах кэтэһэ дьабыт оҕолору. Олус үчүгэй. Чоно билигин даҕаны мин кыттыахпын баҕарар буллахпына, оҕом кыттан баҕарар була хайаапкалары ыыталлар. Хайаапкаларын ыыталлар, онон хайаапкалар бу балаһыанньаҕа тугунан аһаҕастык барыта тарҕанан тураллар. Культура бу салааларынан, управлениетын салааларынан, ону эргэ хомус түмэлин киинин бу сүрүн сайтын тугар информационный порталыгар эмиэ киирэнги тэһи көрүөххүтүн сөп. Онно информация барыта сиһилии сурулла сылдьар. Туох балаһыанньа быһыытынан хас саастаах оҕолор кытталлара, ону эргэ толорууларыгар туох ордук болҕомто жюриларга, это жюрилар тугу ордук болҕойоллоро. Ити моменнар барыта хүддээх үчүгэйдик сурулла сылдьаллар. Ол иһин ким бу оҕотун кытыннарыан баҕалаах, бу тэрээһиҥҥэ бириэмэбит чугаһаан эрэр. Бу ый хүрбэ хэттэтигэр биһиги бу оҕолору Март Николаевич Жирков аатынан культура училищетыгар түмүөхпүт. Уонна икки хааланан бу сольнайдар уонна ансамбллар иккиэн тус-туспа хааланан дьэ сыанабыл үлэтэ барыаҕа. Онон тэрээһин күн устата барар былааннаах. Бу быйыл биһиги түмэлбитигэр чугаһаан биэрдибит, тэрийэр миэстэбит. Холобура, эрдэ Саха театрыгар ыытар буоллахпына, билигин биһиги бу Кирова уулуссаҕа эмиэ бэккэ чугаһааммыт, холобура, ди культура училищетыгар биһиги ыаллыы туох буоллаа ди тэрилтэбит. Онон кытта кэлбит оҕолор түмэлгэ да киирэннэр көрүөхтэрин да сөп, онно бэйэлэрин холобура саҥа толорууларын да көрдөрүөхтэрин сөп, саҥа предметтэри кытары билсиэхтэрин сөп. Ол иһин икки өттүттэн холобура үрдээх тоҕоостоох быйылгы сыл тэрээһин диэн ити былаанныыбыт. Онон биһиги бэлиэтиирбитинэн быйыл культура сыла дии. Уонна культура сылын таһынан өссө быйыл биһиги түмэлбит кииммит төрүттээччитэ Иван Егорович Алексеев 85 сааһын бэлиэтиир. Бар. Иван Егорович бүгүн бу Бүлүү улууһугар төрөөбүт төрөөбүт дойдутугар нэһилиэгэр тиийэ бу тэрээһиннэрин былаанын бэлиэтии тахсыахтаахтар. Бу күн бүгүн командировкаланан бу анал бөлөх онно тахсаары былааннана сылдьар. Онтон бу Орто Халыматтан атын үлэһиттэрбит бу бырайыак реализациятын оҥороннор кэлэллэр бүгүн. Дьэ ол кэнниттэн дьэ аргыйа бары мустан баран бу тэрээһиммитин дьэ тэрийэн ыытыахпыт диэн былааннаах Онон күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр бу тэрээһиҥҥэ кэлэҥҥит оҕолоргутун кытыннарыҥ. Уонна оттон бу биир устун биһиги культурабытын бу чөл бөҕө туруктаах оҥоруллаа дии. Өскөтүн биһи билин бастакы кылаастан иҥэрдэхпитинэ, аны уонча сыл холобура эбэтэр отучча сыл биһиги хомус тардар ньыматын бу төрүт үгэстэри салгыы сайыннарар уонна бигэтик тутар кыаҕын хааччыйыахтаахпыт диэн толкуйдуубут. Ато конкурска кыттан бараннар оҕолор санааларын эмиэ этэллэрэ булуо дии, бэйэҕэ даҕаны туоһулаһаргыт булуо. Онтон итиннэ анаан холобура биһиги түмэлбит үлэһиттэрэ даҕаны, атын даҕаны бу пресса да үлэһиттэрэ ити туохха моменнарга болҕомто уураллар. О биһиги уосанан бу гран-пригин буолбут иһин оҕолорбутугар игин хыллата эмиэ бэйэбит туох болҕомтобутун уурабыт, кинилэр ханнык үөрэххэ киирэн эрэллэрий, туох ситиһилэнэн эрэллэрий, оннуттан бу тэрээһинтэн кынат анньынан тахханнар олохторугар төһө ситиһилээх дьон буолалларын эмиэ анаан кэтээн көрөбүт. Холобура, манна кыттыбыт оҕолор хим бир бу культура ыйын хайысхатынан салгыы культура кадрын быһыытынан үүнэр үүнэргэ бараллар. Ол иһин биһиги итиннэ наһаа хайыыбыт, болҕомто уурабыт уонна оннук буолуохтаах даҕаны холобура системность диэн баар буллаа үлэҕэ барытыгар. Эн холобура оҕор дахыттан саҕалаабытын сыа баайа талааҥҥы дьоҕургун сайыннарбытын ол кэнниттэн республикаҕар бу анал идэҕин талаҥҥын бу туһааннаах хайысхаҕа эмиэ туһалыы сылдьарыҥ эмиэ итини хааччыйа. Аты же чүө байтык эттин депрессия туһулаһар диэн. Туһуластаана же туох тиллери оҕолор. Ото бу туохха биһиги сүрүн саайпытыгар даҕаны бу социальнай ситимнэрбитигэр даҕаны киирэҥҥит бу оҕолор туохтан бэйэлэрин интервьюларын ааҕыххытын сөп. Холобура бу ааспыт сыл гран-прита Леонид диэн уолбут бу киирэн эмиэ бэйэтин үрдэ улахан статьятын таһаарбыттара. Бу статьятыгар оттон кини туохха оскуола үөрэнээччитэ буола сылдьан холобура бу оскуолатын бүтэрээри сылдьан гран-при буолара ситиспитэ. Онтон салгыы кини онтон кынатанньынан бу билигин ти Март Николаевич Жирков аатынан ти усын культура үөрэҕин тэрилтэлэригэр киирэн ти үөрэнэ сылдьар билигин. Олус үчүгэй дии. Онтон дьэ биирдии күрэххэ Хин биир биһирэнэр холобура бастакы иккис диэн дии тугу ылалларый кыйылар? Ото итиннэ холобура биһиги бириистэрбитигэр балай эмэ кыттар оҕо ахсаанын хин тугун маассабаһын көрө сатыыбыт уонна оҕоҕо хин тугар бириистээн миэстэтин хөбүгэр улаатыннара сатыыбыт. Холобур лауреаттар диэн категория баар, дипломаннар диэн категория баар, биһирэбил бириистэр диэн баар. Онотон эрдэтээҥҥи сылларга гран-при диэн талар этибит, быйыл арыйдаан гран-при диэнтэн хайаатыбыт, туттуннубут. Быйыл муҥутуур чыпчаал бириистэринэн лауреат, бастакы степеннээх лауреаттар буолуохтара. Сөп. Аты ити быйыл дьэ култуура сыла дии, онон култуура олох бу тэрилтэлэрэ дии күүскэ үлэлиигит. Онон дьэ былааҥҥытын кыратык хэгэтэр буллаххына, хомус күнүн эмиэ олох үрдүк таһымҥа биһиги бэлиэтиибит. Онно дьэ туох былааннар баалларый? Ото биһиги Ситиһиилэргитин оннахтыаххына. Культура хылыгар оттон биһиги бэлэммит биллэн туран бу хыл устата барар мероприятиеларбыт түмүктэрэ буолуоҕа. Уонна бу мероприятиелар түмүктэрэ кэлэр хыллы хааччыйар даҕаны кэлэр эрэ хылы буолуо. Инники хылларга туох үлэ барарын хааччыйыахтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ туох нормативно-правовой докумуоннар, ону сэргэ бу ханнык эрэ тоҕоостоох, туһааннаах тэрээһиннэр төрүттэниилэрэ ити хастыы эмэ сылга барар былааннаахтык ыытыллыахтара. То биһиги иһин биир сүрүн республика сүрүн докумуоннарыгар хигэнэммит уонна сүрүн былааннарыгар хигэнэммит үлэлиибит уонна холобура бу үлэ биирдэрэ выхлоптаан баран холобура оо диэн ханнык эрэ дьоһунун үчүгэй бай краскалаах бай тэрээһин тэрийэмэ уостан хаалбат курдук халгы баран иһиэхтээхпит диэн толкуйдуубут. Онон бу Биһиги үгэс курдук ыыппыт бу ыытар тэрээһиннэрбитин бу иһин биир бара турар. Холобура дьүрүһүү хомуһум ыччаттарга холобура биһиги эмиэ туохха олоҥхо да ыһыаҕар, улахан да дьоҥҥо олоҥхо ыһыаҕар игин бу туһаайан түһүлгэлэри эмиэ тэритэлиибит. Уустарга да аналлаах, тардааччыларга да аналлаах. Онон бу аҕыйах хонуктааҕыта Кэбээйи улууһугар эмиэ улахан туохтаххан командировка буолан буолан ааста. Онно бу научно-практическай конференция чэрчитинэн бу фольклор араас хайысхаларынан олоҥхо ыһыаҕын ыһыаҕар бэлэмнэнии чааһынан балай эмэ элбэх үлэ ыытылынна. То биһиги эмиэ бу олоҥхо ыһыаҕар то биһиги хүрбү сылтан туһунан түһүлгэлээх тэрээһин буолабыт. Хомус тэрээһин олоҥхо ыһыаҕын иһинэн. Холобура хомусчуттар өскөтүн олоҥхо ыһыаҕар кэлэр буоллахтарын кинилэр бу бэйэлэрэ түһүлгэлээхтэр хайаан даҕаны манна кэлэннэр бу биһи тэрээһиннэр битэ кыттан ааһаллар. Оттон ол боппуруостарын, балаһыанньаларын иин билин кэпсэтиитин чааһын ыытан кэллилэр. Маны таһынан то биһиги бу проектный үлэбит хайаан даҕаны бэйэтэ ситимнэнэн баран иһэр. Холобура, өскөтүн биһи бастаан бу киин улуустартан соҕуруу Саха сирин, хотугу сорох улуустары хаппыт эбит буоллахпына, оҕо хомус оҕону тардыыга хомуска үөрэтиигэ, онтон билигин холобура итинтиэйбит хоту улуустарга тиийдибит. Салгыттан биһиги эмиэ ити гран Ил Дархан көмөтүнэн холобура ити граннары ыламмыт интиэйбитин эмиэ республиканы бүүс бүтүннүү ситимниэхпитин бүтүрүөхпүтүн баҕарабыт аһа. Олус үчүгэй. Барыта туоллун олоххо киирдин диэн этэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит угуйук ол кэннэ көрсүөхпүт. Сарсыардаҕыт сэргэх, күҥҥүт көдьүүстээх, санааҕыт сайаҕас, тэтимҥит тэтиэнэх уонна туруккут тупсаҕай буоллун күндү көрөөччүлэрбит. Барыгытыгар эҕэрдэм, саҥа күнүнэн, үтүө сарданан, оһуобай оптуорунньук буоллун диэн баҕарабын хас биирдии. көрөөччүгэ. Астык күннээх да күннээх күн буолбут, онон хаамарга, салгыҥҥа, дьаарбайарга үчүгэй кэмнэр бу билигин. Онон дьэ билигин шашлык сезона хаҕаланна, сорохторго саҕалана илик, онон билигин тыаҕа бары ойуохпут. Маныхатан биһиги этэбит баһаарта сирэхтээх буолуҥ уотунан анал эрэ сирдэргэ тиийэҥҥит холобура атаарыҥ диэн этэбит шашлыктаан. Киин куораппытыгар куорат эркин бааллар, онтон мэрия сайтыгар киирэн көрөөрүн Дьокуускай куорат сайтыгар. Билигин күн-дьыл туругун кытта билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнү сэттэ, илин эҥэр үс, соҕуруу улуустарга түөрт, Бүлүү бөлөх улуустарга 12, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, Арҕаа улуустарга 14, Халыма Ньигир улуустарга 13, Дьааҥыга 19, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 26 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 кыраадыс тымныыта, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 6 кыраадыс тымныы. Күндү көрөөччүлэрбит билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын көрүҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Муус устарыйтан социальнай биэнсийэ кээмэйэ 6,8 бырыһыан дэһээтэйинэн үрдүөҕэ, оттон аны күһүн байыаннай сулууспалаахтар биэнсийэлэрэ эмиэ үрдүүрэ былааннанар. Бу туһунан Госдумаҕа үлэҕэ, социальнай бэлиитикэҕэ уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Ярослав Нилов кэпсээтэ. Социальнай биэнсийэ кэлэр үрдээһинин туһунан эспиэрдэр уонна Госдума депутаттара иһитиннэрбиттэрэ. Быһа холоон 6,8 бырыһыаннаах индексация түөрт аҥартан сэттэ мөлүйүөнтэн тахса кэриҥэ киһини таарыйыаҕа. Манна страховой ыстааһа суох биэнсийэлээхтэр, инбэлииттэр уонна иитээччитин сүтэрбитинэн биэнсийэ ылааччылар киирэллэр. Премьер-министр Михаил Мишустин биллэр филолог Людмила Вербицкая аатынан стипендияны олохтуурга илии баттаата. Онон бу сыл балаҕан ыйыттан нуучча тылын уонна литературатын билиигэ үөрэтиигэ Арассыыйа үрдүк үөрэҕин кыһатыгар уһуйуллар тас дойду устудьуоннара уонна аспираннара 15-сүүрбэ тыһыынчаҕа диэри маннык истипиэндьийэни ылыахтарын сөп буолуо. Төлөбүр биир сылга куонкурус түмүгүнэн ананыа, онуоха хандьыдааттар үөрэхтэригэр ситиһиилээх, ону таһынан научнай үлэнэн эмиэ дьарыктанар буолуохтаахтар. Снежный десант устудьуон хамсааһына Нам улууһугар тахсан күүс-көмө буолла. Субуотунньук Саха Республикатын ыччат министиэристибэтин көҕүлээһининэн ыытыллар. Эдэрдэр улууска үс күн сылдьан тыа сирин үлэтин үмүрүтүстүлэр. Барыта биэһин биир ыччат нэһилиэктэринэн арахсан үлэлээтэ. Тыыл бэтэрээннэригэр, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр хаар ыраастаан, муус дьаарыстаан көмөлөстүлэр. Ону тэҥэ спортивнай, оҕо былаһааккаларын, дьон сынньанар эйгэтин искибиэрдэр, уһуйааннар хаардарын ыраастаан киэҥ хоннохтоох үлэ ыытылынна. Уопсай үлэни таһынан устудьуоннар билиини эмиэ дьүөрэлээтилэр. Ол курдук Нам киинин орто оскуолаларыгар үөрэнээччилэри кытта көрсөн профориентационнай көрсүһүүлэри ыыттылар. Аны биһиги сарсыардаттан стадион ырастаабыппыт, икки группа арахсыыппыт уон алтаҕа. Онно бу аҕыс оҕо кэлэн билигин после обеда ыалларынан анал дьайыыга СВО-ҕа барбыт аймахтарга кэлэммит күүс-көмө буола сылдьабыт. Кыргыттар даҕаны маладьыастар, бары ыарахантан толлубакка үлэлии сылдьабыт, үчүгэй Владивосток куоратыгар Уһук Илиҥҥи федеральнай университекка финал четырех диэн баскетболга Россия Кубогын турнира буолан ааста. Манна дойду бастыҥ баскетбольнай кулууптара күөн көрүстүлэр. Ол иһигэр Приморьетааҕы Динамо, Пари НН уонна Москубаттан икки хамаанда. Күрэхтэһии түмүгүнэн МБА МАИ диэн Москубатааҕы баскетбольнай кулууп спортсменнара бастакы миэстэҕэ таҕыстылар. Нижний Новгород хамаандата үрүҥ көмүс призер буолла, Приморье Динамо кулууба боруонса мэтээлгэ тигистэ. Баскетбол күрэҕэ буола турар. Мероприятие наһаа үчүгэй. Нэр элбэх киһи кэлбит. Мин Динамо командатыгар ыалдьа сылдьабын. Командалары бары үчүгэй баайтык бэлэмнэммиттэр, бары крутой баайлар дьаһаныбын. Баскетболу көрөрүм хачча аҕыйах. Дьиҥнэхтии ынырык увлекательный спорт дьаһаныбын. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан бүгүн халандаарбыт кулун тутар 17 күнэ гречка хааһы күнэ буолар. Онон бүгүн сарсыарда эһиги бу хааһыны буһарынан сиэҥ. Хайаһатаабат буоллаххытына, баһаалыстар цебы хурунун. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Бу сарсыарда туһалаах, тотоойу хаһата сиэн, саҥа күнү үөрүүнэн көрсүөҕүҥ. Бүгүн биһиги гречка хааһы буһарыахпыт. Курупабытын буһарыах иннинэ үчүгэйдик сууйабыт. Миискэҕэ биир ыстакаан ууну оргутабыт. Оргуйа турар ууга биир ыстакаан гречка кутабыт. Кыра уокка 5-7 мүнүүтэ буһарабыт. Атын миискэҕэ 2 стакан үүтү оргутабыт. Итии үүппүтүн буспут гречкабытыгар кутабыт. Биир остолобуой ньуоска саахар уонна кыра ньуоска аҥара туус эбэбит. Кыра уокка 10-15 мүнүүтэ салгыы буһарабыт. Кэмиттэн кэмигэр буккуйарбытын умнубаппыт. Хааһыбыт буспутун кэннэ 30 грамм ынах арыытын кутан баран 10-15 мүнүүтэ туруора түһэбит. Хааһыбыт бэлэм буолла. Гречка курупаны өссө маннык буһарыахха сөп. Биир орто луугу бытархай гына кырбыыбыт. Сылыйбыт мас арыытыгар ыһаарылыыбыт. Биир моркуобу эмиэ бытархай гына кырбастаан баран луугу кытта бииргэ ыһаарылыыбыт. 205 грамм тэллэй кутан 2 мүнүүтэ кэриҥэ буһарабыт. Онтон биир стакан гречка курупатын кутан буккуйабыт уонна 2 стакан уу кутабыт. Туустаан тумалаан биэрэбит, оргуйбутун кэннэ хүрбэ мүнүүтэ кыра уокка буһарабыт. Хааһыбыт бэлэм буолла, минньигэстик аһааҥ. Бу күннэргэ поэт Сабара Элгэ «Күһүҥҥү ыһыаҕым» диэн кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла, Николай Федоров тиийэ сырытта. Поэзияны сүгүрүйээччилэр өр кэмҥэ кэтэспит түгэннэрэ үүннэ. Анна Парникова «Сабарай Илгэ күһүҥҥү ыһыаҕым» диэн кинигэтэ саҥалыы тыыннанан сүрэхтэннэ. Бу иннинэ бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэтигэр киирбит хоһооннорун сэргэ үгүс айымньылара ааҕааччы билиитигэр тахсаллар. Халыҥ, дьоһун кинигэ буолан тахсыбыт. Түөрт сүүсчэкэ страницаҕа хоһооннор киирбиттэр. Маны таһынан Анна Парникова олорон ааспыт олоҕун кэрэһилиир хаартыскалар. Кинигэ аата уларыйбакка, ааптар бэйэтэ ааттаан хаалларбытынан таҕыста. Кэрэ иэйии күнүн иилээн-саҕалаан ыытта Наталья Харлампьева. Сахара илгэ поэзиятын кытта билсиим миэхэ тус бэйэбэр Сунтаарга эдэрдэр мунньахтара ыытыллыбыта. Ол онно кинини тылын-өһүн, сирэйин-хараҕын көрөн билсибитим. Уонна кини ол семинарга тута биллибитэ. Бу чахчы саха поэзиятыгар ураты күүстээх куоластаах, бэйэтэ олоҕу көрүүлээх кыыс поэт киирэн эрэрэ. Бу тэрээһиҥҥэ кини аймахтара, бииргэ алтыһан ааспыт дьоно уонна доҕотторо олоҕун бүтүннүү поэзияҕа, айар үлэҕэ анаабыт Сабарай Илгэ саҥалыы тыыннаммыт кинигэтин туһунан төгүрүк остуол тула олорон кэпсэттилэр, урукку кэрэ кэмнэрин ахтан-санаан аастылар. Наар туохтаах этибит. Хантары-таары хоһоон кэтэсиһэр этибит. Аха, бэйэбэбитигэр уонна наар биир ыалга мин эдьиийдээхпэр түһэр этибит. Анна Парникова хоһооно тахсыбытын кэнниттэн кини ити ордук эр дьоннорго сөптөөх били эн кэллэргин ити туох эн өссө мин саралҕаммын билэ иликкин илиим харалҕан инигин диэбит курдук хоһооннору дьэ ханна барытыгар ылан дьыһан тоҕон ааҕар этэ уонна дьону наһаа соһутар этэ. Ол кэнниттэн ааҕан-ааҕан баран эмискэ баҕайы этэр мин кыыс этим диир да хорохтор этилэр эс дииллэр. Ол аата устунан Анна Парникова таһаҕалаах мин хоһооммор киирэр. Фарзааһын арыйдахпытына Сабарай Илгэ көбүс көнө буочарынан суруйбут хоһоонноро бэйэтин илиитинэн суруйбут хоһоонноро киирбиттэрэ эмиэ туспа ураты көстүүнү биэрэр диэххэ наада уонна киһи болҕомтотун тардар. Үрдүкү поэзия уһулуччулаах бэрэстэбиитэлэ Сабарай Илгэ хаһан даҕаны бэчээттэммэтэх, ааҕааччы көрө-истэ илик хоһоонноро бу кинигэҕэ киирбиттэрэ өссө төгүл долгутуулаах диэн сүгүрүйээччилэрэ санааларын үллэстэллэр. Үксүгэр мин дьону кытта ыйыталастахпына Сабарай Илгэ хоһоонун туһунан эттэхпинэ ыарахан ба хоһооннордоох иһин дииллэр дьоннор. Ол гынан баран кини сүрдээх поэзия чыпчаалын дабайбыт бу поэттартан. Олох тарбахха баттанар киһинэн мин ааҕабын кинини. Анна Алексеевна Парникова 1959 сыллаахха Уус Алдан оройуонугар Суотту нэһилиэгэр күн сирин көрөр. Онтон түөрт эрэ саастааҕар ийэтин дойдутугар Нам улууһун Бартыһааныгар көһөллөр. Аҕата Алексей Николаевич Парников агроном үөрэхтээҕэ, килбиэннээх үлэтин иһин уордьаннааҕа. Ийэтэ Мария Спиридоновна оскуола учуутала. Анна ыал алта оҕотуттан улаханнара. Оҕолор аҕаларын батыһа сылдьан кыра эрдэхтэриттэн үлэни таптаан улааппыттара бэлиэтэнэр. Тэтэркэй баҕайы имнээх кыыс дьэ тиритэн-хорутан оҕуруокка били партизан отделениетыгар улахан оҕуруот бригадата баар этэ хортуоппуй үүннэрэр оҕуруот аһын туох свекла ити моркуоп хаппыыста үүннэрэр оннуттан аҕалара бу хонуу бригадатын биригэдьиирэ этэ Сабарай Илгэ Куйаас сайын диэн маҥнайгы кинигэтэ 1992 сыллаахха тахсыбыта. 2003-кэ Күн баҕам уонна 2015 сыллаахха Күһүҥҥү ыһыаҕым диэн кинигэлэрэ тыыннааҕар бэчээттэммиттэрэ. Кини олоҕо судургута суох, уустук этэ. Соҕотохсуйуу, санаа түһүүтэ, ыарыыны кытта охсуһуу. Хоһоонунан бэйэм олох, өлүү, дьол, сор уонна да атын тустарынан санааларбын чопчулаан этэ сатыырга кыһаллабын диэбиттээх. Ол эрээри поэт суруйан хаалларбыт хоһоонноро, ырыалара үйэттэн үйэҕэ ааҕылла, ыллана туруохтара. Туо урут Сабарай диэн нэһилиэк баара. Ол Сабарай нэһилиэгэ сүүстэн тахса сыл суоттуу баар буолла диэбитэ. Анна Парникова Сабарай Илгэ диэн кини бу Сабарай нэһилиэгин ол улаатынылар, киниэхэ били сурулларын курдук буолар. Онтон Илги диэн тыл буоллаҕына Анна диэн тыл сахалыы эттэххэ Илгэ диэн. Ньуччалыыта благодать диэн буолар. Греческэй аат буолар Анна диэн. Ньуччалыыта благодать диэн, онтон сахалыыта Илгэ диэн. Ол иһин кини бу Сабарай Илгэ диэн аатынан онон кини псевдоним оҥостон онон хоһоон суруйбута. Күһүҥҥү ыһыаҕым саҥалыы тыыннанан күн сирин көрөн тахсарыгар Анна Алексеевна бииргэ төрөөбүттэрэ сүүрдүлэр-көттүлэр. Нам улууһун администрацията үп өттүнэн өйөөн, кинигэ уопсайа биэс сүүсчэкэ ахсаанынан таҕыста. Поэзия эгэлгэ симэхтээх хонуутугар сүгүрүйээччилэргэ өссө биир күндү бэлэх буолла. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, билигин тэттик хооннорбутугар киирэбит. Рио-де-Жанейро куоракка сүрдээх үчүгэй үрдүк таһымнаах карнавал буолан ааста. Бу карнавал олунньуга буолар, онно улуу пост саҕаланыар диэри барар. Көрөргө курдук сүрдээх музыкальнай көстүүмнэрдээх, үрдүк таһымнаах, красочный да красочный тэрээһин буолар. Бырааһынньык Симбодромҥа куорат үрдүнэн бу уулусса устун хаамаллар. Сүрдээх элбэх киһи болҕомтотун тардар. Манна биллэр спортсменнар, артыыстар, музыканнар кытталлар. Рио-де-Жанейро карнавала аан дойдуга саамай бөдөҥ буолар. Ону туоһулуур Гиннес рекордун кинигэтэ. Көрүөххэ астык, бииртэн биир кэрэ көстүү, уот-күөс бу барыта Рио-де-Жанейро куоракка. Оттон биһиги биир дойдулаахтарбыт саха дьоно эмиэ быйыл бу манна тиийэн көрбүттэрэ. Чуолаан ким диир буоллахха, Клим Федоров бара сылдьыбыта, бэйэтин туристарын кытта. Онон эмиэ маннык курдук эһиги эһиил былаанныаххытын сөп. Көрүөххэ. Астык дии. Ата билигин биһи Кытайга тиийэбит. Күндү доҕоттор, манна үрдэ үчүй пингвиннэр хаамалларын көрөбүт. Бу Булана Поларланд диэн тематическай парка бэстибээлэ буолар. Кинилэр аппараттаан киирэллэр, көрөгү курдук сорохторго галстуктардаахтар, рюкзактаахтар. Аны сорох дьон этэр кыһыны сөбүлүүбүт, тоҕо диэххэ бу маннык астык бэстибээл баар диэн. Манна пингвиннэр эрэ буолбатах, моржтар, дельфиннар, үрүҥ киттар эмиэ кыттыыны ылаллар. Дьон биһирэбилин тардар, маны көрөр эмиэ хас даҕаны сиртэн туристар Кытайга дьулуһаллар. Джон Це диэн блогер Кытайга эмиэ хэп үрдэ үчүй зонтик оҥорбут. Кини зонтига биһиэнин курдук буолбатах көтө сылдьар, хаамтаҕын аайы уонна хаххалыыр ардахтан. Хайдаҕый маннык механабар олус табыгастаах. Күндү доҕоттор, онтон билигин роботтарга биһиги кирэбит. Роботтар оттон билигин бааллар дии хууйар робот-пылесос диэн баар. Ато билигин эйиэхэ чэйи кутар, бөҕү тоҕор уонна муостаны олох киһи курдук сууйар роботы бэлиэр атыыга таһаарбыттар. Нео диэн ааттаах барытын эйиэхэ анаан оҥоруоҕа. Дьиэ үлэтин барытын 168 уһуннаах мантыйбыт уонна Тиэрдэн биэрии холобур 2 026 сыллаахха быйыл буолар, эрээри Америка Холбоһуктаах Штатыгар сыаната хаһый? Сыаната балтараа мөлүйүөнтэн тахса буолар. Үлэҕиттэн кэлэҕин, эйигин көрсөр сүрдээх үчүгэйдик, биһиэхэ эбитэ буоллар инньэ чоронноох кымыһы биэрдэххинэ оннук да көрсүөх курдук быһалаах дии. Уонна алгыстаах алаадьынан барытын хуйар-хотор. Миһэн абарыттан биһиэхэ даҕаны кэлиэҕэ, Эрээри киһи ардыгар эрэммэт буолун эмиэ сөп. Той таххаттан туох диэ? Сөп, күн доҕоттор. Оттон 2022 сылтан Дьокуускайга сыл аайы аһаҕас регионнар икки ардыларынааҕы ыччат научнай ааҕыылара тэриллэр. Сергей Павлович Королев аатынан ол туһунан бу түһэ кэпсэбит. Когда ты смотришь на ночное небо, что ты видишь? Бесконечность или свой будущий путь? Космос ближе, чем кажется. Якутск. Пять лет пути. Тысячи судеб. С 28 по 30 марта 2026 года здесь пройдут пятые юбилейные открытые межрегиональные юношеские чтения имени Сергея Павловича Королева. Кто они? Школьники с горящими глазами. Их уже тысячи по всей России. Они здесь, чтобы менять мир. Теперь очередь за тобой. Обмен опытом, новые проекты, прямая связь с легендами. Героем России, космонавтом Андреем Борисенко и руководителем уникального дома-музея Константина Эдуардовича Циолковского, его правнучкой Еленой Тимошенковой. Это не просто мероприятие. Это твой стартовый капитал в профессии мечты. Впиши свое имя в историю юбилейных чтений. Регистрируйся сейчас. Быйыл кулун тутар сүрбэх сыс 30 күннэргэр ыытыллыаҕа бу туһунан сиһилии биһиэхэ кэпсии кэллэ. Дьокуускайдааҕы техническай айар киин инженернэй-техническэй киинин сэбиэдиссэйэ Сахалина Семенова. Сахалина Владимировна үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Эпитим курдук ити кулун тутар сүрбэх сыс 30 күннэргэр буолар дии бэһис юбилейнай регионнар икки ардыларынааҕы ыччат научнай ааҕыылара. Тэрээһин туһунан дьэ баһаалыста кэпсээ. Аты мен бүгүн эһиэхэ тугу кэпсии кэллим. Бу юношескай межрегиональнай быйыл бэһис сылбыт буолар, юбилейный сылбыт. Сыл аайы Дьокуускайга күн аайы сыл аайы Дьокуускай куоракка 2022 сылтан тэриллэр. Колун тутар ыйга. Быйыл оттон биһи хүббэх сыска, отутуска буолар. Биһиги ааҕыыбыт икки көрүннээх буолар. Кини бастаан отборочнай диэн арахсар. Бастакыбыт отборочнай, онно хас биирдии секцияҕа саамай үчүгэй үлэлэри талан ыланнар, иккис этапка заочнайга кытталлар. Онтон хүббэх сыска бастакы хаҕаланааһыбыт буолар, ол онно торжественное открытие центр Гагарина буолар. Ол онно кэлэн көрүөххүтүн сөп оҕолор үлэлэрин, выставкаларын уонна да атын интэриэһинэй туохтары көрүөххүтүн сөп. Хүббэ тохсуска арааһынай тэрээһиннээх оонньуулар буолаллар. Онтон отутуска бастакы, иккис, үһүс миэстэлээх оҕолору наҕараадалыыллар Дворец детства концертнай залыгар. Ол онно эмиэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Атын юбилейнай дии манна тыһыынча тахса оҕо кыттарын ааһан өссө ыалдьыттардааххыт. Элбэх ыалдьыттардаахпыт аха. Кимнээхтэрий? Биһиэхэ оттон аэрокосмическай үөрэҕирии партнердарбыт кэлэллэр. Ол таһынан иһинэн Москватааҕы авиационнай представителлэрэ, Арктика космос туохтара, проект научнай салайааччылара, ону таһынан саамай почетный гостиларбыт буолаллар Борисенко Андрей Иванович. Российская Федерация летчик-космонавта, Арсыя геройа уонна Тимошенкова Елена Алексеевна буолаллар, Селковскай хос сиэнэ. А то быйыл ааҕыы чэрчитинэн ханнык саҥа секциялар уонна тэрээһиннэр баалларый? Сыл аайы оттон биһи секцияларбыт кэҥээн иһэллэр. Быйыл программаҕа 12 секция баар буолар. Холобура, бэһис, 5-6 саастаах оҕолорго, кырачаан оҕолорго, начальнай класстарга, бастакыларга, иккистэргэ, үһүстэргэ, төрдүстэргэ оттон анаан космос космоэкспо диэн баар, мы рисуем космос диэн баар, космоюниоры диэн баар. Ол онно хаамай онтон үлэлиир туохтарын оҥоһуктарын барытын көрдөрөллөр кырачаан оҕолор. Онтон бэһис класстан саҕалаан 11 класска диэри IT технологии диэҥҥэ, мультимедийные технологии диэн туохтарга музейная диэн баар өссө, медико-биологическая диэн секцияларга кытталлар. Онтон аһара туохпут саамай быйыл арыйбыт секцияларбыт буолаллар аэрокосмическая инженерия диэн, спортивно-космический марафон, а ты записался в космонавты диэн, уонна уонна ким диэн буолар учууталларга, педагогтарга диэн специально секция арыллыбыта звездный наставник диэн. Сөп, онто кыйбыт оҕолор ханна кытта баралларый? Кыйбыт оҕолорбут оттон бу туохтарын түмүктэринэн сайыннараллар, үрдүтүөллэр. Онтон араас Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, Арассыыйа таһынан кытталлар. Холобура, бу кыһын сүүрбэкки оҕо Кытайга баран конференцияҕа ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Манна оскуола оҕото барыта кыттар да? Оскуола оҕото кыттар Дьокуускай куорат эрэ буолбакка, Россия Россияттан кэлэллэр, республика араас муннугуттан тыһыынчаттан тоқо оҕо кэлэн кыттар. Бастакыттан он биирискэ дылы. Бастакыттан он биирискэ дылы уонна бэс саастаах, алта саастаах оҕолор эмиэ кытталлар. Олус үчүгэй дии. Оны то проекттарын бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ буллаа диэбэт да оҕолор. Атэн маннык билэҕин да ханнык проекттарыттан хаамай биһирииллэрий? Ата бэйэн тус бэйэн холбура ааспыт таһыллары тэҥниир буллахха. Аспыт сыллары тэннээтэххинэ, оттон космоюниоры диэн секцияны көрдөххүнэ эһэт, онно кырачаан оҕолор наһаа үчүгэй проекттары оҥороллор. Холобура, биир оҕо наһаа үчүгэй космонавт таҥаһын оҥорбут этэ, скафандр иин оҥороллор, араас материалларынан барытынан оҥороллор, араас ньыманы барытын тутталлар, ой, наһаа үчүгэй үлэлэр бааллар. Онтон основы дистанционного зондирования диэн секцияҕа оҕолор космосминки үөрэтэллэр. Ол онно үөрэтэннэр кинилэр араас Арктика измененияларын, туохтар моржилар ханна сыталларын, лежанкаларын, островтарын булан көрөн оннук үчүгэй кэпсииллэр. Аты Сергей Павлович олоҕун үөрэтэр секциялар бааллар? Музейно-историческая диэн баар, онно олор наһаа үчүгдүк кытталлар эмиэ, араас историяны барытын кэпсииллэр. Билигин онтон онно Арктика Якутия диэн баар, подсекция курдук буолар, ол онно эмиэ кыттыахтарын сөп. Онуттан бу мин тиэн көрүөхпүн сөп да холобурунна быыстапка курдук ити үлэлэргэ баар буолар буллаҕа тардыллыа. Аха, оттон хүбэх сыска торжественное открытиеҕа ол онно хассар да төтүөр выставочный зона баар буолар. Ол онно следственный комитеттар эмиэ кэлэн үчүгэй баатык көрдөрөллөр, былырыын эмиэ наһаа үчүгдүк көрдөрбүттэрэ. Ол онно оҕолор техническай үлэлэрэ эрэ буолбакка, техника эрэ буолбакка, илиинэн оҥорбут ол-бу туохтара, таҥастара, туохтара барыта баар буолар. Онон кэлэн көрүөххүтүн сөп онно. Киириитэ көҥүл. Көҥүл. Аа, үчүгэй дии. Сөп, ону да кыттааччыларга тугу баҕараҕыный? Кыттааччыларга мин баҕарыам этэ ситиһиилэри, уонна харса суох баҕарбыт секцияҕытыгар кэлэн кыттын диэн этиэм этэ уонна кулун тутар Хүббэ ахсыһыгар, отутуһугар кэлэн кыттын диэн баҕа санаабын этиэм этэ. Олус үчүгэй. Махтал Сахалина Владимировна бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр. Онтон кыттааччылар бу научнай бырайыактарын билиһиннэрэр, дии космонавтары чудилары кытта көрсөр үтүө түһүлгэҕэ эһиги эмиэ тиийэн күндү ыалдьыт буолуоххутун сөп уонна көрүөххүтүн сөп. Кылын төрүлбэх күнүгэр диэтибит. Юрий Гагарин аатынан аныгы искусство киинигэр. Сөп, күн доҕоттор биһиги билигин угуйукка барабыт ол кэнтэн халгыахпыт, өссө даҕаны ыалдьыттарбытын да көрсүөхпүт, кэпсиирбит, иһитиннэрэрбит элбэх. Сонуну салгыыбын үтүө сарданан. Арассыыйа үрдүнэн бу күннэртэн саҕалаан балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри «Останови огонь» диэн баһаары утары информационнай федеральнай хампаанньа ыытыллар. Тустаах тэрээһин киһи буруйуттан буолар баһаардары аччатыыга уонна оту өртөөһүҥҥэ хайысхаланар. Хампаанньа сүрүн сыалынан ойуурга уонна онно чугас сиргэ-уокка баһаартан сэрэхтээх буолуу профилактиката, ойуур пуондатын харыстааһын буолар. Оту өртөөһүҥҥэ эмиэ күүстээх болҕомто ууруллуоҕа. Статистика көрдөрүүтүнэн ойуур баһаарын 70 бырыһыана дьон сэрэҕэ суоҕуттан тахсар. Тыа хаһаайыстыбатын уонна даача учаастактарыгар, онтон да атын сиргэ-уокка оту өртөөһүн ойуурга уот туруутун биир төрүөтэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр бу сыл кулун тутар бастакы күнүттэн арыгы бородууксуйатын атыытын толору бобуу сокуона күүһүгэр киирбитэ. Уон тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх Майа сэлиэнньэтэ арыгы атыытын утарар сокуон ылыммыт өрөспүүбүлүкэҕэ бастакы улахан нэһилиэгинэн буолар. Аһыы утаҕы тарҕатыыны бопсор туһуттан рейдэлэр мантан инньэ тохтоло суох ыытыллыахтара. Сокуону кэһэн арыгыны атыылыыр дьоҥҥо сокуон этэринэн бастакы тутуһулааһыннарыгар отуттан биэһин тыһыынчаҕа диэри административнай ыстыраап олохтонор, онтон иккистээн тутулуннахтарына аҕыһын тыһыынчаттан үөһэ ыстыраап уонна холуобунай эппиэтинэскэ тиийэ тардыллыахтарын сөп. Быйыл Майа сэлиэнньэтигэр биһиэхэ 2026 сылга кулун тутар манныгы күнтэн Ил Түмэн сокуона олоххо киирэн Майабыт сэлиэнньэтэ чөл олохтоох турукка турда. Бу манна биһиги хас биирдии Майа олохтоохторо, баһылыкпыт Алексей Никентьевич Неустроев, Майа ыччаттара бу сэлиэнньэбит иһигэр аргы атыылааһын бобуутугар күүскэ үлэлэстибит. Майа сэлиэнньэтин тыа сирин түөлбэтин дьаһалтатын исписэлиистэрэ, араас эйгэҕэ үлэлиир үлэлии сылдьар ыччаттарбыт, уонна ис орган үлэһиттэрэ, биһиги бу добровольная народная дружина диэн ыччаттары мунньаммыт, нэдиэлэҕэ үстэ-түөртэ рейдаҕа сылдьабыт. Москубаҕа Арктика живая культура диэн ааттаах бырааһынньыктаах программа тэрилиннэ. Программа кыттыылаахтарынан Мир женщин Севера эрэгийиэннээҕи уопсастыбаннай түмсүү чилиэннэрэ буоллулар. Бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэҕэ Саха сирин норуоттарын тыыннаах култуурата сүдү быыстапка иитинэн өрөспүүбүлүкэ бары улууһуттан маастардар бэйэлэрин үлэлэрин дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Ыалдьыттар бу күн маастардар үлэлэрин кытары билистилэр, сөҕөн-махтайан тарҕастылар. Биһи маастардарбыт бэйэлэрэ тикпит таҥастарын, саптарын, ону сэргэ туох аттарын киэргэлин, ковёрдарын барытын бүгүн кэлэннэр манна бэйэлэрэ олох тыыннаахтыы көрдөрдүлэр, дьоннор сүрдээҕин диэн астыннылар, тутан-хабан көрдүлэр. Далгаан омуктары билигин көрдөрө дьабын. Оҕуруоннан тирии, тирии таҥас, көс таҥас, дьиҥнээх традиционнай таҥаһы аҕаллым бу сырыыга. Билигин манна кэлэрбитигэр сүүрбэттэн тахса маастар Саха сириттэн араас улуустартан мустан кэллибит. Ол иһин биир идэлээхтэрбин кытта сылдьарбыттан наһаа үөрдүм. Саас кэлэн Арассыыйа олохтоохторо иҥэмтиэлээх аһылык атыылаһаллара элбээбитэ бэлиэтэнэр. Ол курдук кулун тутар ыйга чиа, сиэмэтин, матча чэйи, комбучаны атыылаһааччы элбээбит. Ону кытта гаастаах утахтарга саахара суоҕулааччы ахсаана үксээбит, дьон-сэргэ киноа, булгуур атыылаһар буолбутун эмиэ бэлиэтииллэр. Ону кытта паарга буспут бэлэм аһылык хамаҕатык барар эбит. Оттон оҕуруот аһын этэр буоллахха, шпинат, руккола, авокадо, томат ордук атыылаһыллар. Ону таһынан муора бородууктата, балык эмиэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит Саха сиригэр аан бастакытын спорт историятыгар бу киирэр доруобуйаларынан хааччахтаах дьон Россия первенствотыгар үрүҥ көмүс медали ылары иһитистилэр. Ол туһунан дьэ үөрүүлэрин үллэстэ кэллилэр. Биһиэхэ бу түөһэ сарда Солнышко Якутии түмсүү халайааччыта Анисия Яковлева, тренер Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна Макар Дьяконов, төрдүс нүөмэрдээх анал оскуола выпускнига Вадим Михайлов. Үтүө сарынан. Үтүө сарсырданнан, Дьулус. Дьэтон кыайыгытын хотуугутунан эҕэрдэлиибин ис сүрэхтэн. Онно бастаан туран кэпсээн хаһан ханна буоллай? Бу күрэх уопсайынан Чебоксары Чувашская республика онно буолла. Манна күрэхтэһии хас сыл аайы буолар. Уопсайынан бу биһи дойдубутугар Россия үрдүнэн улахан түмсүү бар Федерация спорта Лен диэн. Ол аата доруобуйаларыгар хааччахтаах спортсменнар түмсүүлэрэ улахан федерациялара ити Министерство спорта иһинэн үлэлиир. Элбэх спорт көрүҥэ онно киирэр, ол быыһыгар настольный теннис. Биһи билэбит настольный теннис ажахай уустук көрүҥ, түргэн, элбэх толкуйу ирдиир, элбэх хамсаныыны ирдиир. Ол эрэн Кини били элбэх киһи дьарыктаныан сөп. Спортка бу хаамай биһиги туохпут диэн киһи барыта тэҥ, киһи барыта бырааптаах спордунан дьарыктанарга. Ол эн доруобуйаҥ хайдах да буол диэн. Ол иһин итини ол биһиги түмсүүбүт Солнышко Якутии диэн Даун синдромнаах оҕолор, улахан дьоннор түмсүүлэрин иһинэн биһиги бу Ил Дархаммыт туох күрэх ыытар грант проекттарын күрэҕэр ол онно үһүстээн кыттаммыт бу кыраныыссата суох, ол аата били туга суох теннис диэн. Хачала суох теннис диэн биһи проект ыытабыт. Ол теннис проекпытынан бу биһиги саха сирбит оҕолоро, улахан дьонноро Чебоксарыга күрэхтэһэн кэллилэр. Уонна наһаа үчүгэй ситиһиилэннилэр. Ол туһунан ити кэпсээри кэллибит эһиэхэ. Бу Макар Николаевич Дьяконов улахан тренербыт кини халайан илдьэ сырытта. Макар Николаевич, оттон тренер ордук үөрэр буолуохтаахчы бу киһи маннык дьарыктаабыт оҕолорун ситиһиилэринэн. Күрэх хайдах аастай, хас регион баар ти, онно төһө булун бараһырдыгытый? Махтал. Аҕыс регионтан сүүстэн тахха күрэхтэһээччи бар. Ол иһигэр оҕолоро 35 оҕо уола сүүрбэккэ кыыһа. Онон онно чемпионат России уонна первенство России диэн холбуу буоллар эрэ били араараннар наһаа элбэх күрэхтэһээччитин кытынна. Онно биһи Өлөчөйтөн Алексей Руслан Павлович салайааччылаах Никонов Вадим уонна Вырдылина Туяра диэн кэлэ барсаһырыттылар уонна Егорова Мария уонна Яковлева Вера диэн Ин-2 диэн арахсаллар, олорго кытыннылар улахан дьоҥҥо. Ата маннык оҕолоргу дьарыктыыр туспа сыһыан ирдэнэр буллаҕа дии да? Олох атын мен адаптивнай киин республикаҕа адаптивнай кииҥҥэ үлэлиибин. Онно биһи туохтары пода диэн опорно-двигательный аппарат эчэйиилээхтэр уонна истибэт дьоннор дьарыктыыбыт. Онтон бу хаҥа көрүҥ интеллектуальнай кэһиллиилээх оҕолору дьарыктаан эрэбит. Онно бу наһаа үчүгэйдик кыттан кэллибит. Бу Вадим Михайлов быйыл күүскэ дьарыктанаммыт сүүрбэккэ оҕоттон иккис миэс финалга таххан иккис миэстэни ылла. Онтон паараннан оонньооһуҥҥа икки буолан оонньооһуҥҥа ол Өлөчөй оскуолатыттан Никона Вадимныын эмиэ уон паараттан киирсэннэр иккис миэстэ буоллар эмиэ финалга Татарстан командатын командатыгар баһыйтараннар. Олортон эҕэрдэлиибит Вадим Михайлов бутун икки диплом дии, икки мэдээл холбура биир эрэ буолбатах. Парныйга уонна соҕотох. Соҕотох оонньуурга. Дьэрем Вадим бастакы улахан этиим буолуохтаах. Ти онуттан маннык үрдүк таһымнаах күрэхтэһиигэ хайдах ааста кэпсээ? Үчүгэй. Үчүгэй да? Аха, онуттан кимнээҕи да кииристигини эн? Ким? Эн. Соперниками? Да. Соперник ким этэй? А, Татарстан, Удмурт, Челябинская область. Барыта улахан куораттартан эбит дии, онтон таллан кэлэр оттон и даҕаны эппиэт биэрдэхпит дии. Атын республика бар. Участвовали. Уонна тугу хаамы сөбүлээтин бу күрэхтэһиигэ? Финал. Төһө долгуйбуккунуй? Интересно. Уопсайынан Вадим бастыгытын самолетка олорон, аан бастыгытын бу дойдубут тэбэр сүрэҕин Москваҕа сылдьан, оннук ити Туяра диэн Өлөчөй коррекционнай оскуолатыттан сылдьар кыыспыт эмиэ оннук. Ол иһин били үөрэн, олох астынан, дуоһуйан аҕай кэллилэр. Бастыгытын өр да өр поеһынан айаннаан, аха, итинник спорт дьарыктаныы, күрэхтэһии хас биирдии киһини били сайыннарар буоллаҕа дии. Маннык биһиги оҕолорбутугар олус наадалаах диэххэ наада. Ол эрэн бу биһиги Вадимы этиэхпит этэ, наһаа кини дьулуурдаах спортка били маннык ылсан туран, кыһаллан туран дьарыктанар. А то ол иһин маннык ситиһии кэлэр. Ол иһин маннык ситиһии. Уонна ити Өлөчөй коррекционнай оскуола интернаты гар үлэлиир Алексеев Руслан Павлович киниэхэ махталбытын тиэрдиэтибит. Кини бу биһиги бу проекттары оҥоруохпутуттан онтон саҕалаан кинини кытта ити бииргэ итинник оҕолору дьарыктыырга көмөлөһөбүт, кэлэргэ барарга итинник ол үбүлээһиҥҥэ биһиги көмөлөһөр буоллахпыт дии. Кини оҕолоро быдан бу биһи республикабытыгар даҕаны уонна бу быйыл ити ол Никонов Вадим парнайга миэстэлэһэн үөрүүбүт олох өрөгөйдөөх. Макар Николаевич дьэрем, аха. Бу бу ситиһиигэ аан бастаан теннискэ аҕалбыт Афанасий Васильевич Семеновы махтаныахпын баҕар бэлиэтиэххэ наада. Кини төрдүс школаҕа өр сыл физкультура учууталынан үлэлиир. Оннотон билигин техникумҥа кини студент ити туох инвалидтар техникумнарыгар техникум интернат онно Петр Николаевич Давыдов уонна Николай Иванович Алексеев Тимир Тимофеев көмөлөрүнэн эмиэ бу ситиһиигэ кэллибит. Кыайан айанныыр кэмэ бириэмэтэ суох кэмигэр кинилэргэ тэҥҥэ дьарыктананнар онно условия оҥороннор көмөлөстүлэр. Уонна бэйэбит адаптивнай киин иитиллээччилэрэ спортсменнар бары көмөлөөн бу бараары сылдьар оҕо диэн олох хатаабат диэбэккэлэр бары көмөлөһөн Владимир Афанасьевич, Марк Афанасьевич, Валерий Васильевич Лыткин, ити Михаил Иванович Неустроев иҥин бары сүбэлэрин биэрэн кыратык көннөрөн биэрэннэр үрдээх үчүгэйдик көмөлөстүлэр. Кинилэргэ махтал. Уонна Любовь Максимовна Тимирдяева диэҥҥэ эмиэ тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Оттон Анисия Ильинична, түмсүүн туһунан өссө төгүл кылгастык кэпсээ эрэ маннык холбура эһи 100% дьарыктанаргытыгар баар условия? Уопсайынан бу маннык эттэххэ, бу доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо наһаа боростуой буолбатах. Ыллыҥ да спордунан дьарыктанан киирэн барарга боростуой буолбатах. Онно биһиэхэ хаамай тирэх буоларбыт ити биһиги республикабыт иһинэн баар адаптивнай кииммит спорт киинэ. Кинилэр биһиэхэ бу проектарбытын оҥорорбутугар бэйэлэрин территория били миэстэлэрин биэрэн, остуоллары биэрэн ити тэрийэрбитигэр наһаа көмөлөһөллөр. Ол көмө буолар. Ол эрэн хас биирдии төрөппүт, хас биирдии төрөппүт оҕотугар кыһаллара, оҕотун били спордунан дьарыктаан, кини туругун тупсарыан баҕарара ол наһаа туһалыыр. Биһиги тэрилтэбит, түмсүүбүт бу тенниһинэн дьарыктаммыппыт 5 сылтан ыраатта. Биһи түмсүүбүт иһинэн отой күүскэ дьарыктана сылдьар икки кыргыттар бааллар, Егорова Мария уонна мин оҕом Яковлева Вера. Кинилэр бэйэлэрин кэмнэригэр эмиэ ити Россияҕа эмиэ ситиһиилэрдээх кыргыттар. Онну кинилэргэ били көҕүйэннэр билигин бу биһиги оҥорор проекпытыгар хас даҕаны төрөппүт, хас даҕаны оҕолор эмиэ ити Дохсун спортивнай комплекска эмиэ дьарыктана сылдьаллар. Вадим, ханна үөрэнэҕиний? Республиканский техникумен. Хас курскуный? А? Хас курскуный? Бир. Бастагыт курс. Первый курс, да? Ага. Чудя. Чо, ону бүтэрдэххэ туох булаганый? Билбитим. Парикмахер был. Парикмахер. А, парикмахер. А, начи. Баттах картары тиийэхпит Вадим бары республиканнан. Сөп, махтал кэлэн кэпсээбиккитигэр ылдьытаабыккытыгар маны курдук ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн этэбит. Өссө кып-кыра этээри кыммытым. Да. Ох, бүттэ хомойуох бастыгын. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги чэйдии олорор буоллаххытына, минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт. Уонуттан үрдэ үчүгэй чэйгэ диэн бу кондитерскай уонна эт сыаҕын туһунан эһиэхэ кэпсиибит. Көрүҥ ээ, сүрдээх үчүгэй продукция биһиги студиябытыгар турар, барыта натуральнай диэн мэктиэлииллэр, хаачыстыбаны эрэннэрэллэр. Туох барыта баар, тиийэн көрөбүт. Полуфабрикат, баһаалыста, кэтилиэт, фрикадельки, буузы, пельмень бу барыта бэйэ аҕыһыттан оҥоһуллар. Итиэннэ бу бурдук астара бааллар дии. Чэйгэ аата дэтэрин курдук чэйи кытта иһэргэ туохта аатта үчүгэй. Чайковскай уулуссатын 2 дробь 7 аадырыска бар маҕаһыын Онтон тиэн булаҕыт, онтон куһунан атылаһыан баҕарар буоллаххытына маҕаһыыннары кытта үлэлэһэллэр, босхо тиэрдэн биэрэллэр. Манна аатырбыт Элгээйи бичиэнньэтэ бар. Бу көрөҕүт уонна Боһотурутааҕыта Һунтаар бурдугунан оҥоһуллар Сунтаар хлеб диэн астыыр буолбуттар. Онон кэлиҥ сылдьын ыалдьыттаан диэн ыҥыраллар. Өссө төгүл аадырыстарын этэбит. Чайковскай уулусса 2 дробь 7 аадырыска бааллар. Чэйгэ, кондитерскай уонна эт сыаҕын компанията. Сөп, күнү доҕоттор, билигин биһиги сүрдээх биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларыгар киирэбит. Ол курдук Чурапчы улууһугар хас сылын ахсын нэһилиэктэринэн уус-уран самодеятельноһын бэстибээлэ буолан ааста. Үрдүк таһымҥа манна Чурапчы нэһилиэгэ эмиэ кытынна, онон биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларын көрүөххэ. Арассыыйаҕа норуоттар сомоҕолоһууларын Саха сиригэр култуура Чурапчы улууһугар оҥорон таһаарыы сылларын иитинэн Чурапчы улууһун нэһилиэктэрин икки ардыларыгар Айхаллан Чурапчы уус-уран самодеятельность бэстибээлэ тэрээһиннээхтик ыытылынна. Манна норуот уус-уран айымньытын бары көрүҥүн хабан талба талааннаах дьону-сэргэни түмэн Чурапчы нэһилиэгин кэнсиэрэ үгүс көрөөччү биһирэбилин ылан үрдүк таһымҥа ааста. Фестивальга буоларын курдук культура үлэһиттэрин идэлэринэн талан ылбыт идэлэригэр төһө бэриниилээхтэрэ, норуоту кытта төһө сибээстээхтик үлэлииллэрэ бу фестивалынан сыаналанар, сыаналанар. Оннуттан бу нэһилиэк аайы олохтоох дьаһалта кыайа-хото туппут бэстибээллэрэ көрөргө сүрдээх тэрээһиннээх таһымнаах буолар. Онтон норуот уус-уран оҥоһуктарын көрүү түһүлгэтэ үгүс киһи сэҥээриитин ылла. Быйыл Чурапчы улууһугар олохтоох оҥорон таһаарыы сыла биллэриллэн, бэстибээл биир ураты көстүүтүнэн туос оҥоһуктар быыстапкалара буолла. Биһиэхэ манна урукку 19 сүрбэһис үйэҕэ оҥоһуллубут, тигиллибит туостары хөргүтэн саҥардан тигии үлэлэр эмиэ бааллар. Онно биһиги норуотпут маастардара, эдэр, эдэр норуотпут маастара Оксана Красильникова бэйэтэ туспа буочарын эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран көрдөрдө. Оннуттан чуолаан этиэхпин баҕарабын Устиновтар дьиэ кэргэттэрин чопчулуохпун баҕарабын. Кинилэр иккиэн кэргэнинээн Василий Гаврильевичтыын Наталья Гаврильевна Устиновтар дьиэ кэргэн наһаа үчүгэйдик билигин бэйэлэрэ туос оҥоһугу чочуйан, уран тарбахтарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата, кэҥэтэ сылдьаллар. Бу курдук бэстибээл үгүс талааннаах киһини түмэн дьоҥҥо-сэргэҕэ сомоҕолоһууну, Ийэ дойдуга тапталы норуот историятыгар, култууратыгар эбии билиини-көрүүнү иҥэрдэ. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Чурапчы, Саҥа күн. Кулун тутар 16 күнүттэн саҕалаан, анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр анаан «Мин бизнеһим тэрилтэ. Свое дело» үөрэх тэрийэн ыытыаҕа. Үөрэх түмүгүнэн биир бастыҥ урбаан бырайыагы талан наҕараадалыахтара. Айына Егорова кэпсиир. Дьокуускай куоракка федеральнай үөрэх бырайыагын чэрчитинэн «Свое дело» үлэтин саҕалаата. Бу бырайыак анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна бэтэрээннэрин ону тэҥэ кинилэр дьиэ кэргэннэрин бэйэ дьыалатын арыйалларыгар өйүүргэ туһуланар. 5 күн устата отучча кыттааччы урбаан туһунан билиилэри ылыахтара, килийиэннэри кытта үлэлииргэ үөрэниэхтэрэ. СВО кыттыылаахтар биһиги геройдарбытыгар урбаан буоларга бэйэ дьыала арыныытыгар билиини, компетенцияны биэрэр, биэрэргэ аналлаах программа буолар. Бу 5 күн иһигэр кинилэр бэйэ бэйэлэрин бизнес идеяларын бизнес-проект оҥоруохтаахтар уонна комиссия иннигэр көмүскүөхтээхтэр. Үөрэх түмүгүнэн хас биирдии кыттааччы бэйэ дьыалатын арынарыгар кыах биэрэр биир бырыһыаннаах займ ылар, сертификатынан наҕараадаланыаҕа, онтон бастыҥ бырайыак 200 тыһыынчалаах грант сүүйүөҕэ. Күрэх сүрүн сыала-соруга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар саҥа сатабыллары уонна кыахтары биэрии. Таатта улууһуттан Эдуард Тарабукин бэйэ дьыалатын тэринэр баҕа санаалаах. Кини бэйэтэ тимири уһанынан дьарыктанар. Бэм уһанарын оборудование ылыым баар биэрдэхтэринэ. Тугу уһанаҕыный? Тимиргэ. Эргэ уһана сылдьытын? А, быһах, быһах, хомус, ювелирка өттүгэр оборудованиелары. Онтон ааспыт сайын анал байыаннай дьайыыттан кэлбит Айсен Керемясов номнуо билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка маҥнайгы кууруска кэтэхтэн үөрэнэ сылдьар. Аны билигин бэйэ дьыалатын арынар туһунан толкуйданар. Сүрбэккэ астахпын, СУФУ, СУФУга үөрэнэн бастакы курска устудьуоммун. Вот заочно киирдим. Вот. Билим бу мин бэйэм бу тэрилтэ ото тох индивидуальный предпринимательствоны дьарыктанып кумарабын, тох кофейный оператор кумарабын. Хас биирдии точкаҕа СУФУга, атын университетка, институттарга уонна колледжтарга. Вот. Бэйэм бу бэйэм боробулуохпун баарабын. Это гынан кыраттан саҕалыахпын баарабын. Все, ону бу бу миэнэ дуу, миэнэ буолбатах дуу диэн боробулуохпун баарабын. Мин бизнеһим киин маннык күрэхтэри хас сыл аайы ыытар. Бырайыак чэрчитинэн үгүс киһи урбаан эйгэтигэр киирэн, бэйэ дьыалатын сайыннара сылдьаллар. Айна Егорова Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сахабы сирин киин куоратыгар Хаҥалас улууһун күннэрэ ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Ханна тугу көрүөххэ сөбүй, туох тэрээһиннэр ыытыллалларый? Ол туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр. Хаҥалас улууһун түмэлин специалиһэ Елена Скрябина уонна Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыы халаатын халайааччыта Фекла Романова үтүө сарынан. Үтүө сардан. Фекла Романовна, аха, сиһилии дьэ кэпсээ Хаҥалас улууһун күннэрэ бу нэдиэлэҕэ дии Дьокуускайга туох тэрээһиннэр буолалларый? Үтүө сарданнан күндү Сахабыт сирин көрөөччүлэрэ. Оттон бу бээһэҥиттэн кулун тутар 16 күнүттэн бу биһиги куораппытыгар, кииммитигэр Дьоллоох Дьокуускай куоракка улууспут күннэрэ саҕаланнылар. Ол курдук, кулун тутар 18 күнүгэр национальнай художественнай түмэлгэ биһиги оҕо искусствотын оскуолалара биһиги улууспутугар алта оҕо искусствотын оскуолата үлэлии сылдьар күн бүгүн олор уопсай кэнсиэрдэрэ туруохтара. Ол аата биһи талааннаах оҕолорбут, үөрэтэ сылдьар оҕолорбут кэлэн дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторугар бэйэлэрин талааннарын, туохха үөрэммиттэрин кэлэн көрдөрүөхтэрэ. Ону таһынан оттон 20 чыһылаҕа бу Дьокуускай куорат национальнай гимназиятыгар Илья Максимович Шадрин быйыл төрөөбүтэ 265 сыла. Бу чэрчитинэн улахан оскуола оҕолоругар, эдэр ыччаттарга төгүрүк остуол лекция барыаҕа. Илья Шадрины биһиги билэбит улахан общественнай политическай деятель быһыытынан бэйэтин кэмнэригэр. Ол курдук кини бу бастакы отечественнай сэриигэ 1912 сыллаахха ыраахтааҕыга бу хүрбэ 30 тыһыынчалаах улахан элбэх баай түүлээҕи туттарбытынан биллэр архыыпка киирбит докумуоннарынан. Ону таһынан кини бу Хотугулуу-Илиҥҥи границаны бөҕөргөтүүгэ ыраахта оччотооҕу ыраахтааҕыга Екатерина Втораяҕа киирэн оттон туруорсан, ол онно бу бөҕөргөтүүгэ мэтээллээҕинэн биллэр. Уопсайынан оттон биһиги улууспутугар быйыл элбэх юбилейнай тэрээһиннэр барыахтара. Семен Петрович Барашков төрөөбүтэ 105 сыла, бастакы хормейстер, үөрэхтээх култуура деятелэ Адам Васильевич Скрябин 130 сыла. Онон биһиги оттон бу уонна кулун тутар сүүрбэ күнүгэр Ил Түмэҥҥэ эмиэ төгүрүк остуол барыаҕа. Веки истории Хангаласского улуса диэн. Манна биһиги дьокутааттарбыт, салайааччыларбыт кэлэн Ил Түмэҥҥэ төгүрүк остуол ыытыахтара. Онуттан сүрүн тэрээһиммит кулун тутар хүрбэ биир күнүгэр Саха академическай тыйаатырга улахан самодеятельность кэнсиэрин бэлэмнии сылдьабыт. Манна элбэх быыстапкалар туруохтара, үөрэҕирии, туристическай компаниялар, тыа хаһаайыстыбатын, атыы-эргиэн быыстапкалара, норуот маастардарын быыстапкалара уонна улахан кэнсиэр уонна манна лотереялаах буолуоҕа тыа хаһаайыстыбатын эргинээччилэр, оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын лотереята кэнсиэр кэмигэр буолуоҕа. Онон Дьокуускай куорат олохтоохторун, биир дойдулаахтарбытын кэлэн бу күн үчүгэй баҕайдык сынньанаргытыгар, биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырыа этибит. Елена Валерьевна бу кулун хүрбэ биирис күнүгэр эмиэ быыстапка сүрүн болҕомтону ылар Батас Батыйа быһах диэн ааттаах ол туһунан кэпсээ. Гаврил Васильевич Ксенофонтов аатынан кыраайы үөрэтэр Хаҥалас улууһун түмэлэ быыстапка эппикки курдук бэлэмнии сылдьар. Бу быыстапкабытыгар түҥ былыргыттан саха уустара уһааран, болгуо таастан таптайан оҥорбут бу Хаҥалас улууһун араас түмэллэрин пуондатыгар харалла сытар батыйалары, батастары, быһахтары көрдөрүүгэ аҕалыахпыт. Бу тимир тэриллэр 10 ахсыс, 19 үйэлээх буолаллар. Биһиэхэ бу түмэлбитигэр араас сылларга бэлэх бэриллибит экспонаттар буолаллар. Онтон таһынан өссө биһи Хаҥалас улууһугар биллэр тимир ууһа. Александр Данилов, Хаҥыл Уус. Кини бу былыргы ньыманы туттан уһааран оҥорбут эмиэ тимир оҥоһуктара быыстапкабытыгар туруохтара. Онон күндү бу көрөөччүлэри, ыалдьыттары барыгытын эмиэ Саха театрга кулун тутар хүрбэ биир күнүгэр ыҥырабыт, быыстапкабытын кэлэн көрөргүтүгэр. Саха театрыгар буолар тэрээһин кирииллээх, кири билеттээх. Кири билеттээх аха. Кири билеттэр күн бүгүн атыыга тахсыбыттара. Онлайн ити сахаконцерт.ру диэн сайтынан ылыахха сөп уонна Саха театр кассаларыгар ылыахха сөп билиэти, билиэт аҕыс мөһөөк. Бу манна киирбит үп харчы анал байыаннай дьайыы фондатыгар барыаҕа. Онон ол курдук оттон биһиги бэйэбит эмиэ сэмэй кылааппытын оҥорор буоллахпыт дии, анал байыаннай дьайыыга сылдьааччы байыастарбытыгар. Сахабыт сиригэр быйыл култуура ыһыла, онтон Хаҥалас улууһугар туох ылай? Хаҥалас сылыгар бииргэ сомоҕолоһуу буолуу, онно айан-тутан айымньылаах буолуу сыла биллэриллибитэ. Биһиги аҕа баһылыкпыт Сергей Геннадьевич Гребнев туоҕунан, ыйааҕынан. Онон быйыл алта култуура сылыгар биһиги кэккэ улахан былааннардаахпыт. Элбэх оттон хаҥа проектар киириэхтэрэ диэн этиэххэ наада. Ол курдук оттон биһиги бу быйыл ити этэн аһарбытым курдук Адам Васильевич Скрябин кини үөрэхтээх бастакы хормейстер буолар. Кини Москваҕа баран үөрэнэ үөрэнэ үөрэммитэ. Үс сыл үөрэнэн баран ити бүтэһик сылыгар оччотооҕуттан бу репрессиялэр кинини эмиэ тумнубатахтара. Онон хаайыллан ханна барбыта, ханна көмүллүбүтэ күн бүгүҥҥэ дылы биллибэт. Онон кини бу Москватааҕы харалла сытар бу фондаҕа үс ырыата баар. Суруллубут ырыата бу манна биһиги бу сурук суруйбуппут. Бу туохха фондаҕа киллэрэр уонна кини тыыннаах куолаһын истэргэ бу туохтан фонотекатын ыламмыт цифровкаламмыт бу көрөөччү киэҥ биһирэбилигэр таһаарыахтаахпыт. Уонна то быйыл бу Адам Васильевич Скрябин үбүлүөйдээх сылыгар улуус баһылыгын хора тэриллэн оттон үлэтин саҕалаабыта. Бу туох олунньу ыйтан ону бу улууспут күннэрин кэнсиэригэр эмиэ бу хор бастакытын улахан сыанаҕа тахсыахтаах диэн этэбит. Уонна Покровскайдааҕы оҕо искусствотын оскуолата мунньахтаан турар. Бу бастакы биһиги биир дойдулаахпыт, улахан музыка сайдыытыгар өрөспүүбүлүкэҕэ улахан кылааттаах киһибитин Покровскайдааҕы оҕо искусствотын дьиэтин кини аатынан ааттыыр туһунан онно үлэбитин-хамнаспытын ыыта сылдьабыт диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ону таһынан биһиги быйыл бу норуоппут суруйааччыта, биллэр прозаик, поэт, этнограф, оттон музейга өр сыл үлэлээбит Павел Николаевич Харитонов Ойуку эмиэ үбүлүөйдээх сыла, 15 сыллаах үбүлүөйэ. Манна биһиги бу бэйэбит управлениебыт иһинэн балаһыанньа таһаардыбыт. Биллэрин курдук Павел Николаевич элбэх айымньыны суруйан турар. Кини бу Энньэлээх кийиит диэн туоҕунан айымньытынан биһиги бу кулууптар истэригэр көрүү күрэҕи ыыттыбыт. Ыытабыт, онтукабытын оттон бу сылы мэлдьи көрүөхпүт. Манна кулууптар хайдах-туох бэлэмнээн, бэйэлэрэ сценарийдаан таһаараннар театрализованнай туох испэктээк көрдөрүөхтээхтэр. Онно эмиэ бу улуустарынан сылдьаммыт, нэһилиэктэрбитинэн сылдьаммыт көрүөхтээхпит. Хайдах, туох, ханнык нэһилиэк туох бэлэмнээҕин диэн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Сөп, олус үчүгэй. Онон дьэ Дьокуускайга Хаҥалас улууһун күннэрэ. Онуттан хаамай улахан тэрээһин Саха театрыгар буолар. Хас сылаҕа? Кулун тутар хүрбэ биир күнүгэр буолар. Онон барыгытын ыҥырабыт. Махтал кэлэн кэпсээбиккитигэр, онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр астык ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Үлэҕит-хамнаскыт таһаарыылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри.